Gambia. Gambia dinkendoolu, ntelu la taa mu Gambia ti. Ali ŋa muta jee diyaa baa. Ali ŋa muta jee kayira baa. Ali ŋa muta jee neema baa. Gambia diŋolu wo Gambia. Ala le be n fee banku diimaa. N ko Gambia diŋolu wo Gambia. Ala le be n fee banku diimaa. Gambia musoolu wo Gambia. Ala le be n fee banku diimaa. Gambia kewolu wo Gambia. Ala le be n fee banku diimaa. Gambia luntaŋolu wo Gambia. Ala le be n fee banku diimaa. I maŋ a je West Africa. Ala le be Gambia fee, Gambia. The smiling coast of Africa. Neemoo be Gambia, yiriwaa be Gambia. Neemoo be Gambia, yiriwaa be Gambia, ɲoomuta be Gambia. Ali ŋa ɲoo muta kanoo niŋ baadiŋyaa. Ali be lamoyi kaŋ Home Digital FM le la, Brikama saatee kono. Mr. DJ Gabi I, Studio Rastafari and Bad Guy. This man, Bobby Bombata in Gambia. In the Gabi I studio, in the Fufu. Duniya, ali maŋ na moo baalu jula n ye. Gambia moolu wooyi. Woyi, a moolu kilifa. A moolu wooyi kilifa. A moolu kilifa. Gambia moo baalu ye la bankoo moolu. Gambia moolu wooyi. Baba Njai Bojaŋo ye la bankoo diŋolu. Pasanjanu wooyi. Bamba Sane Bojaŋo ye la. Duniya wooyi. N naŋ miira n na moo baalu la. Baba Jawara wooyi. Bayanku Bojaŋo ye la. Uncle Malang Khalifa Jatta wooyi. Jaŋ mu ntolu la bankoo le ti. Ali naŋ na moo baalu muta ye ke kiliŋ ti. Recording studio, music school. Puru sooma n na dindiŋolu saki n na la aadoolu karaŋ, n na kam, n na musikoolu la, n na cultural feŋolu la, n na tantaŋolu niŋ n na jitaalu la. Basiru. Duniya. Ali maŋ na moo baalu jula n ye. Gambia moolu wooyi. Woyi. A moolu kilifa. A moolu wooyi kilifa. A moolu kilifa. Gambia moo baalu ye la bankoo moolu. Gambia moolu wooyi. Gambia moolu wooy. Bankoo moolu, n na moo baalu le tambita ɲiŋ duniyaa. Gambia moolu, duniyaa wooy. Baa Hali Jammeh la bankoo moolu. N Famara Njaay wooy. Duwaa jaabi boroo. Ala maŋ i la duwaa jaabi la. Pese, i niŋ baara, Fombiriboy baabaa be tentu la. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la, a too niŋ a kontoŋo la. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la, a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muna i ko bonoo mu baa tiyo le ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dam. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la, a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muna i ko bonoo mu baa tiyo le ti, bari ɲaakulumaloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo, n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo, meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Fa Moodu muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Fa Moodu muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yee, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Fa Moodu muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Fa Moodu muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka. Baadiŋolu, Mee karoo tili 20, 2023, Gambiya be karitewo fayi la koteke, puru 2023 karite fayoo la fannaa labaŋo ɲiŋ, meŋ mu mansakundaariŋolu la karite fayoo ti, meŋ be meeyoolu sindi la, aniŋ siirantiyolu, i ka a fo mennu ye ciyamaanoolu, meŋ ye a loŋ ko, wolu le be mansakundaariŋolu la bundaalu samba la ɲiŋ sanji 4 naalaa kono, ko mansakundaariŋolu la sartoo ye a fo ɲaamiŋ, i ye meŋ dadaa 2002, i naata a landi Kuke a la bundaa kononto. Bituŋ bankoo be paree kaŋ puru karite fayoo la wuccewo meŋ datita 2021 ka naa 2023, bituŋ National Council for Civic Education, NCCE, i be moolu hakkiloo bulandi la ko, mansakundaariŋolu la ɲiŋ karite fayoo mu waajiboo le ti. Meŋ saŋo siita a ma, i ɲanta i ye karitewo fayi Mee karoo tili 20, ko bankoo sambaraŋ sartoo, constitutiono ye meŋ dadaa 1997, a la bundaa 26 niŋ bundaa 39 ye a fo ɲaamiŋ, bankoo moolu si karitewo fayi, aniŋ fanaŋ mansakundaariŋolu la bundaa 13njaŋo la fannaa foloo ɲiŋ. Politik patiyolu niŋ moo tombondiŋolu be paree la puru ka taa karite kesoo ɲiniŋ moolu bulu fannaalu la i la tundoolu kaŋ bankoo kaŋ. Wo ye a saabu NCCE, i be moolu hakkiloo bulandi la ko, ɲiŋ mu moo bee la lonkunto dunoolu ti mennu ye a saŋo sii puru i ye karitewo fayi. Bari niŋ n be a ke la ɲaamiŋ, a wuccewo ɲiŋ muumewo bee kono, n si a bee niŋ kayiroo samba ɲoo la, feŋ feŋ si luwaa tiɲaa ŋa balaŋ wo la, feŋ feŋ si sartoolu tiɲaa n si balaŋ wo la. I be jamaa hakkiloo bulandi la ɲiŋ fanaŋ na ko, ka ɲoo neŋ, ka ɲoo kajafi, fitina kuwolu, n si n koo dii wolu bee la. Anduŋ fanaŋ, feŋ feŋ si luwaa tiɲaa, walla feŋ feŋ si sartoolu tiɲaa, n si n koo dii wolu la. Ko 2021 ka naa 2023 la karite fayi wuccewo ɲiŋ, ɲiŋ ne mu a labaŋo ti, woto n si a kata, n be feŋ feŋ ke la, ŋa a bee ke kayiroo niŋ tenkuŋo kono. Gambiya karite fayoo ka ke kulloo le kono, i dammaŋ ne ka tara bundiŋo kono, i ye i la karite kesoo joloŋ, moo te a loŋ na, i ye a fayi jumaa le ye, i be a dii la i ŋaniya moo le la. Bituŋ wo ye a saabu ko luwaa be jaŋ ɲaamiŋ, a fayita daamiŋ, a be konti la wo le to, anduŋ Mee karoo tili 20 fanaŋ be ke la wo le ɲaama. Bituŋ ka tara politik patiyo kono tanaŋ teŋ, ka i la karitewo fayi i ŋaniya moo ye tanaŋ teŋ, bari i si a ke ɲaameŋo kaŋ aniŋ kayiroo. Ɲiŋ kibaaroo, NCCE, National Council for Civic Education, itelu niŋ UNDP la maakoyiroo kaŋ, itelu le ye ɲiŋ kibaaroo naati ali ye. Ali abaraka. Jah Oil, ñoom ñoo jiitu ci wàllum jaay essence ci biir réew mi, te ñu def ko warugal pour kontaanloo suñu client yi, boroom moto yi ak driver yi. Seen jaaxare jeex na léegi pour am essence bu baax ak njëg bu yomba. Lii sax moo tax ñu amal leen banqaas fépp ci biir réew mi pour Jah Oil, ñoom ñoo jiitu ci wàllum jaay essence ci biir réew mi, te ñu def ko warugal pour kontaanloo suñu client yi, boroom moto yi ak driver yi. Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers. Jah Oil, ñoom ñoo jiitu ci wàllum jaay essence ci biir réew mi, te ñu def ko warugal pour kontaanloo suñu client yi, boroom moto yi ak driver yi. Seen jaaxare jeex na léegi pour am essence bu baax ak njëg bu yomba. Lii sax moo tax ñu amal leen banqaas fépp ci biir réew mi pour essence bu baax, bu set. Benn place rek la, muy Jah Oil. Soo soxlaee essence bu set, essence bu baax, gasoil wala kérosène, naa la wax ne Jah Oil rek mooy jëmukaay ga. Doxantul rek ci bépp banqaasi Jah Oil nga am ci bànneex. Ak Jah Oil, seen bànneex mooy suñ taxawaay. Moo tax ñu amal leen banqaas bépp ci biir réew mi nim gën a yombee pour yow. Ak suñ liggéeykat yu xarañ yi, naa la won ne mbégte rek nga see jël. Pour am essence bu baax pour say machine, fenn place rek la, mooy sa Jah Oil. Ak Jah Oil, bànneex kese la. Moo tax sax suñ Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers at all costs. Vehicle owners and drivers need Jah Oil, ñoom ñoo jiitu ci wàllum jaay essence ci biir réew mi, te ñu def ko warugal pour kontaanloo suñu client yi, boroom moto yi ak driver yi. Seen jaaxare jeex na léegi pour am essence bu baax ak njëg bu yomba. Lii sax moo tax ñu amal leen banqaas fépp ci biir réew mi pour essence bu baax, bu set. Benn place rek la, muy Jah Oil. Soo soxlaee essence bu set, essence bu baax, gasoil wala kérosène, naa la wax ne Jah Oil rek mooy jëmukaay ga. Doxantul rek ci bépp banqaasi Jah Oil nga am ci bànneex. Ak Jah Oil, seen bànneex mooy suñ taxawaay. Moo tax ñu amal leen banqaas bépp ci biir réew mi nim gën a yombee pour yow. Ak suñ liggéeykat yu xarañ yi, naa la won ne mbégte rek nga see jël. Pour am essence bu baax pour say machine, fenn place rek la, mooy sa Jah Oil. Ak Jah Oil, bànneex kese la. Moo tax sax suñ station si nekk ca Coastal Road ak Banjul, wàññil nañ leen njëgi essence bi foofu noonu. Pour am si lu leer, mun ngaa call si 770 8080, 322 9070, 714 7273, wala 787 1321. Jah Oil, the pride of the nation. N bee ŋa a loŋ ne ɲiŋ jamaani labaŋ motoolu, i daa koleyaata baake le, anduŋ i la kuwolu maŋ diyaa. Ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ i ye motoo saŋ daa koleŋo la, i ɲanta fiitaa kendoo le soto la. Wo daliiloo le ye a saabu ETC Garage, i naata le Gambia bankoo kaŋ, i be ali ye daameŋ, wo le mu Farato Bojankundaa ti. Ɲiŋ ETC Garage, itolu mu garage le ti meŋ ye a loŋ ko i ka munta le ko motoolu la lopitaanoolu. I ka motoolu taa le ka i kisi kisi ka i la saasaalu loŋ, anduŋ i ye jooraŋ kendoolu le soto aniŋ software le minnu ye a loŋ ko wolu le ka wo ke, i ka a fo meŋ ye diagnostic. Itolu la jooraŋolu bee ka bo naŋ Jaamani le. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, i se i la AC refill i ye, ɲiŋ kamma la niŋ i dunta motoo kono, motoo bee si tara sumayaariŋ. Anduŋ i ka i la dookuwolu bee ke niŋ meŋ na, wo le mu Jaamani la jooraŋolu ti. Niŋ ali la motoolu caaboolu balanta, sako ɲiŋ motoolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu jamaani labaŋ motoolu ti, i ka wo fanaŋ caaboolu bypass ali ye noo le, i ka a fo meŋ ye key immobilizer, anduŋ fanaŋ i ka caaboolu programme ali ye fanaŋ. I ka motoo la masiŋo bee le muta ka a kuu ka a bee fita a ye seneyaa, i se muruŋ fanaŋ i ye ali la masiŋolu dookuu ali ye. I se motoo cika fo santo, i ye a landi benteŋ kaŋ ka a koto jiibee, problemoo be daa wo daa, i se a bee loŋ. Niŋ ye a tara fanaŋ i la tuloo suulata faliŋolu la, itolu ka tuloo meŋ ke jee, wo niŋ quality le ka taa ɲoo la, bayiri i la tuloolu fanaŋ bee ka bo naŋ Jaamani. ETC Garage, itolu ye i la kiliyaanoolu le ɲaa soto ka i kummaayandi ka tambi itolu faŋo la. Anduŋ i ka muru i ka dookuu kendoo ke, meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋolu loŋ, wo niŋ spare partsolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲoŋ soto. Anduŋ niŋ i la motoo paanta Gambia daa wo daa, motoolu be i bulu le minnu ye a loŋ ko i si i ɲafu, i ye i siti, i ye i cika, i ye i samba le naŋ fo garaasoo to, i ye i dookuu. Anduŋ tulu kendoolu le be i bulu, tuloolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a ke i la masiŋ kono, a ka diyaa masiŋo faŋo ye. Niŋ ali lafita kumakoyo moyi la i bulu, ali i kumandi. 755-9901. Or 347-9716. Or +49 157 338 88502. Walla ATC Garage, m be ali faara to Bojankunda le. ATC Garage, ɲinnu le naata ka n dahandi n na motoolu. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa ka bo Gambia fo Gambia ye bantala. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ koteŋ, ali toolu la aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Bari kontondiroo koolaa, n dalita a ke la ɲaamiŋ doroŋ, n si ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to Miŋ Be Keeriŋ. Bayiri miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala la mansabaayaa to doroŋ, m be continuer la ka a banke wo doroŋ ne ɲaama. Bari baadiŋolu, janniŋ m be futa la n na bankeelu to, n dalita a la ɲaamiŋ, bii fanaŋ m be a ke la wo le ɲaama. Ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, Mansoo miŋ ye a loŋ ko bee be dendiŋ ate le la, Bisimillahi Rahmani Rahim. Kaatu hadamadiŋ wo hadamadiŋ be keeriŋ, walla daafeŋ wo daafeŋ be keeriŋ, Ala subhanahu wa taala ate le ye n bee dadaa. Bari daaroo to, a ye niiboo miŋ ke Adama la aniŋ a diŋolu, a maŋ wo ke daafeŋ kote ye. Bayiri kabiriŋ a ye daaroo ke fo a pareeta, a ye n bemba Adama le tomboŋ ka a ke kaliifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, wo mu a la lafinna kuwo le ti. A naata muru n bemba Adama diŋolu kono, a ye fisamanteelu bondi jee karoolu bee la. A ye doolu ke annabiyomoo ti, a ye doolu ke kiilaariyaamoo ti. Bari fanaŋ, ate faŋo kanunte miŋ keta Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye wo fanaŋ bondi adamadiŋolu le kono. Wo kanunteyaa to, a ye Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye makaama fuloo bee dii a la ɲoo la, a ye miŋ dii doolu la minnu tambita. A ye annabiyoomuyaa dii a la, a ye kiilaariyaamooyaa dii a la. Ala si a noo la a ye daŋ wo to, bari a murunta koteŋ kiilaa Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, annabiyoomoo niŋ kiilaariyaamoolu miŋ tambita, a ye ate le fanaŋ tomboŋ, a ye a ke kuntonkoo ti. Bari a naata muruŋ fanaŋ, a ye a tomboŋ ka a ke kunfaaraŋo ti. A si a noo la a ye daŋ wo to, a maŋ naa daŋ wo to, a murunta koteŋ. A ye makaamoo dii a la, a nene maŋ miŋ dii a la daafeŋo la, wo le mu ka a fisiyandi a la daafeŋo muumee bee ti. Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, Ala subhanahu wa taala ye ɲiŋ ke miŋ bee ye, a bota ntolu le kono, a maŋ bo daafeŋ koteŋ kono. Wo le ye a saabu ntolu hadamadiŋolu, miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko ka wo mansoo ɲiŋ ka a tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N si duwaa n na saabante fureelu ye, minnu ye a loŋ ko niŋ i bee be nuŋ jaŋ ne, bari bii te n fee, itolu be tooɲaa dinkiraa to, ntolu be ɲoo soosoo suu. Itolu minnu ye a loŋ ko i taata, ŋa duwaa i ye fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋolu sooneyaa. Ka foloo n na kuntiibaa faŋo la Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. M be mansoo daani la bii fanaŋ na ɲiŋ ɲaawalaa to, fo a si n tanka neŋo la masiiboo la. Bari m be muru na Kadani Fasem Mantabe wondeŋ kiliŋo la, Mantabe wondeŋ kiliŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu, ate le mu mansoo ti, kun fayakun. Ate le ntolu bee dadaa, bari bee kono a ka dantaŋ bondi jee minnu diyaata a ye ka i kanda. Ala maŋ nte niŋ atolu bee bula la wo dantaŋolu kono, Mansa Tallaa be minnu tomboŋ na ka i kanda. Kaatu ko Mansa Tallaa niŋ a ye a la joŋo miŋ kanda, Ibiliisa buka wo filindi noo. Ibiliisa duŋ niŋ a korita miŋ filindi la, kaatu ko Mansa Tallaa le ye i kanda, ite maarii se dankeneyaa ɲini na ko feŋ te filindiri feŋolu kono, filindirilaŋ te filindirilaŋolu kono, minnu ye a loŋ ko i si ite maarii filindi noo. Wala wo kamma la ŋa murundi Mansa Tallaa kaŋ koteŋ, n dalita a la ɲaamiŋ ŋa m buloo daa a ye, ŋa a daani. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ n na ɲiŋ ɲaawalaa to miŋ be keriŋ, ŋa a dati niŋ ate le too senuŋo la, bisimillahi rahmani rahim. M be a daani la fo n si a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ate mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farida kuwolu ti n na programoolu to miŋ be keriŋ, walla moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, jiibeerilaalu, lamoyirilaalu, ŋa ali muumee la bee bisimilaayi koteŋ Alifansuŋ programoo to. Yoo, bii duŋ, nte le be siiriŋ ali ye jaŋ, Pa Modou Bojang, masiŋo la fannaa la, aniŋ diyaaroo la fannaa la. Ka m be ali ye miŋ be keriŋ programoo to, miŋ ka finti ali ye, miŋ be keriŋ televisionoo to. Bari fanaŋ bii m be ali ye Suu Radio to, 99.9 Brikama saatee kono. Yoo, ɲiŋ programoo minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be a koto, m be ɲinindiroo la bayiri niŋ i naata a jiibee n na weekend programoo, sponsorolu be nuŋ jee le, bari sponsor naata baŋ. So m be ɲinindiroo la, m be n kaŋ nafayi la moolu ma, business laalu, business tiyolu, safaarilaalu. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita i buloo duŋ na ɲiŋ miŋ be keriŋ Saturday kono. I maarii, m be a fo la i ye ko, you are welcome to sponsor. Yoo, bari bii nak, ŋa luntaŋ baa le soto jaŋ. Luntaŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate le Basiru Ceesay. Bayiri niŋ i naata a jiibee Basiru Ceesay, a la naa maŋ ke, bii a maŋ ke luntaŋ ti ɲiŋ platformoo to. Bayiri niŋ i naata a jiibee n koo, a la safee suŋolu, aniŋ n koo la miiroo, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a mu ɲaatonkoolu le ti wo kono niŋ a naata karandiroo la fannaa la. Anduŋ n ka a la maakaŋolu moyi le dulaa jamaalu to, ka kuwolu bondi n ɲe ɲoo to, n ɲanta muruŋ na yaalu to ɲaadii le, muŋ ne mu yaalu ti. So bii itolu le taa mu ɲiŋ programoo ti. Bari i ye daaniroo ke ɲiŋ kamma la, puru nte faŋo kundiŋo si tara jaŋ niŋ ŋa deŋ ɲiŋ programoo la. Bayiri jamaa jamaa niŋ i naata rajoo to, i la airtime o loŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a saŋ. Bari jamaa jamaa niŋ i naata radio to, Sheikh Omar Fofana, wo le ka tara jaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i ka programoo ke. Omar la programoo fasata i la baake, i be Sheikho kontoŋ na, i be duwaa la a ye. Bari i lafita miŋ na wo le mu ɲaadaalu ye faliŋ faliŋ. Bayiri Sheikho faŋo ye a fo karamfaa loŋ baŋ, karamfaa hani wo tambita karamfaayaa la le. I ye a loŋ Basiru niŋ a naata a be titleolu fo la, ntolu ka a fo le ko Honorable Doctor karam, karam, bari n ko niŋ i la kiliriɲaalu loŋ de. Fati bi jee le, fo karamfaa Fati loŋ baŋ, fo karamoo Fati leŋ baŋ. Niŋ a naata a be a fo la ɲaa ko n ɲe ko niŋ i la ɲiŋ J5 duŋ, moo jamaa ka lafi le ka naa ka i la muluŋ jawuyaa jiibee. So, wo le ye a saabu wo muluŋ jawuyaa, wo le ka tu la n jelendi la waatoolu bee la. Puru at least a se fisiyaa domondiŋ. Wala saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ baadiŋolu, m batu ŋa Sheikho faŋo, bayiri m batu ŋa ate faŋo samba naŋ, m be a ɲininkaa la a la titleoo la le. Bayiri Sheikhuyaa ti jee, doctoryaa ti jee, misteryaa ti jee. Moro Basiru, programme o to. Ayiwa, n ye i kontoŋ, Bojang Ba, naate le mu Pa Modou ti, ka i tentu ka i jayi baake, ka i niŋ dookuuɲoolu bee kontoŋ, mennu ye a loŋ ko ali be dookuwo la tenteŋ, ŋa Sheikh Umar fanaŋ kontoŋ jee. Yoo, m be kiisoo niŋ neemoo niŋ baraka daani la n na foobaa Muhammad ye, Abdallahi dimma, Aminata dimma, meŋ naata Ala la kumakaŋo sindi ntolu ma, aniŋ a la dimbaalu niŋ a la saayibe kendoolu, aniŋ moo kende toomaalu mennu bulata wo sila kendoo nooma, fo janniŋ ɲoo la julujooluŋ teema, ali baadimmaa Basiru Siise loŋ. Falloŋ Karanta Baa la kantiyo, meŋ ka kacaa naati kende luŋ wo kende luŋ, Falloŋ Karanta Baa. Yoo, kacaa niŋ kuŋ meŋ ti, wo le mu Fatafin, n te taa la Wandi la, n te taa la Arabu la, n te taa la Tubaabu la. Wo kacaa naatindi la kende luŋ, wo le mu Basiru Siise ti. Komi i bee ye a loŋ ɲaameŋ, m be alifaalu kontoŋ na janniŋ m be duŋ na ɲaawalaa kono, n naata le mu n na alifaa baa ti bii, Karammoo Ibrahima Fati, Sweden, ka a kontoŋ. Karammoo Abdullahi Danfa, Angleterre, ka wo kontoŋ. Baa Ibrahima Fati ka a kontoŋ, France, Baa Jamba Samura be France. Aniŋ n na kafoo faamaa naata le mu Baa Ibrahima Tarawale ti, a be Amerika, aniŋ Baa Fatu Fofana, a be Lamin Daranka. Ka n na karammoo baa kontoŋ, meŋ be karandiroo la teŋ Brikama Jamisa, naata le mu Umaru Keita ti, Karamfaa Umaru Keita, ŋa a fanaŋ kontoŋ. Woto ka juubeerilaalu niŋ lamoyirilaalu fanaŋ bee kontoŋ, ali baadimmaa le muruta naa le kotenke, Basiru Siise Kafuta. A baraka baake, Basiru, i ye a fo Karammoo Fati, yoo, saayiŋ i ye n hakiloo bulandi a tayituloo la le. Basiru, m be n koo le kono, m be a dati la wo le la puru nte fanaŋ se, at least ŋa fahamoo doo soto. Karammoo, niŋ m be wo fasari la niŋ Tubaabu la kaŋo la walla Araabu la, wo mu, i ka a fo ɲaadii le? Bayiri bii minnu ka a fo karammoo, ŋa a miira karammoo mu moo kulliitoo le ti. Yaara faŋ karammoo, ate mu tayituloo ti, a munta ate mu lankaŋo le ti. Muŋ ne mu karammoo ti? Niŋ i ye a tara layman be seeriŋ, a maŋ Mandinka kaŋo moyi baake. Karammoo. Ok. Karammoo, wo le mu teacher ti, niŋ m be a fo la Angale kaŋo la, wo le mu ustaasoo ti. Wo le mu ustaasoo ti. Exactly. Wo le mu moo ti, haa, meŋ ye a loŋ ko a ka moolu karandi, wo le ye a tinna i ko karandiri moo, a kotoo faŋo moolu ti Mandinka kaŋo to, karandiri moo, meŋ ka moolu karandi. Ok, ok. Wo le mu a kotoo ti, haa. A baraka baake, n ke la programoolu foloo le. A ye a saabu faŋ m maŋ a loŋ faŋ m be a dati la daamiŋ. Bari ŋa miŋ safee aniŋ n lafita bii ŋa taa niŋ anguloo miŋ na, wo le mu the ideological analysis of Nkoo. Bari niŋ i naata a jiibee Nkoo, a ye foloo foloo a mu safee suŋo le ti. Anduŋ safee suŋ wo safee suŋ i ye a je, a bota civilisation le kono, miŋ ye a loŋ ko a bota jamaanoo le kono minnu tambita nuŋ. Misaali fee, niŋ i naata i ye a jiibee ko Roman alphabet. Romanoolu ye mararoo ke le. How many years, dinkiraa jelu to, you know, wo le ye a saabu i ye safee suŋo develop noo, ka safee suŋo fintindi, miŋ ye a loŋ ko bii, niŋ i naata tubaaboolu bee jiibee, ɲiŋ Western world, minnu ye a loŋ ko i kuu nuŋ, i bee ka i la communication ke niŋ wo le la. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee, Araaboolu fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Arabic alphabet. Walla moo si a fo Islam, ate meeta le, ate niŋ Rasul la naa maŋ ke kiliŋ ti. Bayiri niŋ i naata i ye a jiibee, moo jamaa ye a miira, kabiriŋ Rasul la wuluwo to, aniŋ walla kiilaariyaa jiita a kaŋ waatoo miŋ na, waatoo le Araabu kaŋo faŋo safeeroolu sotota. Bari ŋa a loŋ ne, bayiri niŋ i naata a jiibee taarikoolu to, hani janniŋ Rasul be wuluu la nuŋ faŋ, i ka a je ko safeerilaalu sotota le, suukuulaalaalu sotota le, i ka a fo minnu ye poets. So, niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, Chineseolu minnu ye a loŋ ko i ye itolu mara le nuŋ. Bari Chineseolu fanaŋ naata a je i ye i la kaŋolu fintindi. Anduŋ niŋ i ye ɲinnu jiibee, Arab ye ideology loŋ. Because niŋ i naata i ye a jiibee, i ye mararoolu ke le, i ye taarikoolu soto, i ye i la kaŋo develop, i be faŋolu maakoyi kaŋ wo le la, ka i la dulaalu yiriwandi. Niŋ i naata tubaabulaa jiibee, wo kiliŋo loŋ. Niŋ i naata a jiibee Chineseolu, wo kiliŋo loŋ. Aniŋ Ethiopia, wolu fanaŋ ye i la safeeroolu soto le, Tamhar aniŋ kuu koteŋolu. Yoo, bari niŋ i naata i ye a jiibee, like the Manding Empire, miŋ ye a loŋ ko i ye mararoo ke jaŋ over how many years, n na kaŋo a safee suŋo, a maŋ develop noo fo until recently, kabiriŋ miŋ ye a develop teŋ, Suleiman ɲaadii loŋ, ali n hakiloo bulandi. Kante. Suleiman, kabiriŋ Suleiman Kante ye a develop, wo niŋ saayiŋ a maŋ mee baake. So n lafita ŋa taa wo anguloolu la. Nkoo, you know, in terms of, n si a fo niŋ ŋa naata ideology la miiroo. Bayiri safeeroo ka soto miiroo le kono. lafita le ŋa n koo la ideology jiibee. I ye a miira ɲiŋ, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko jamaa si a taa noo le ko ntolu le taa mu, saayiŋ m be capitalize la ɲiŋ ne kaŋ, komi Romanolu capitalize i taa kaŋ ɲaameŋ, Araboolu ye i taa kiiliyaa ɲaameŋ, Chineseolu ye i taa kiiliyaa ɲaameŋ, Indianoolu ye i taa kiiliyaa ɲaadii le. N lafita jee le loŋ na. Ayiwa, a baraka baake, Pa, i la wo ɲininkaaroo kummaayaata baa, baa, baake. Komi i ye a fo ɲaameŋ, Fode Sulemani faŋo ye kafaa safee, naata mu buukoo ti, a toolaa ko n ka wo daliiloo kendemaa. Niŋ i lafita daliiloo loŋ na, i ye wo kafaa karaŋ, a be n bulu jaŋ. A ko kaŋolu mennu mu siifaa kiliŋ ti, wolu le ka deŋ safeeri suŋ kiliŋo la, ɲiŋ kamma i ye ɲoo la kaŋo safee. Komi Latinoo be ɲaameŋ, tubaabuduu kaŋolu, wo kuwolu bee safee noo. Yoo, a ko, komi Araboolu niŋ Farisilu fanaŋ be ɲaameŋ, aniŋ Pakistanoolu la kaŋo, i maŋ a je wolu fanaŋ ye Arabu alphabet le taa, wolu fanaŋ la kananna kaŋo mu siifaa ɲaa kiliŋ ti, wolu denta a la. A ko bari saayiŋ ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ, wolu te fatafiŋ kaŋolu safee noo la. Baa a ka munta ko niŋ i ye buŋ doo la tiparilaŋo taa, i ye a bo a kunna, kankaraŋo bondi a kunna, i ko i be a duŋ na buŋ doo kunna, i maŋ a suma meŋ na, niŋ a maŋ wara a ka dooyaa. Wo to a ko ntolu fanaŋ na kaŋolu, wolu le mu foori ɲaa kiliŋ ti, wo le ye a tinnandi a ye n koo safeeroo dadaa naŋ, ɲiŋ kamma la ko ka a bendi, ka a kaaɲaŋ safee diŋ 20, suŋ 27 fee. Wo safee suŋ 27, i ye kaŋ wo kaŋ loŋ, a ka a safee le fatafiŋ kaŋo le to, fatakoyi kaŋo le to, kaŋ daafaariŋo le mu a ti, safee daafaariŋo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko bii niŋ i ye a karaŋ, i ka fula kaŋo safee, i ka maninka kaŋo safee, i ka suruwaa kaŋo safee. Bari a ye a toolaa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n koo safeeroo ɲiŋ si fatafiŋ kaŋolu bee safee. Moo moo ndi ye a karaŋ noo. Yoo, niŋ i naata a jiibee, saayiŋ ne ate mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be develop kaŋ, tooɲaa le mu wo ti, anduŋ Ala maŋ mistake ke wo la fanaŋ, puru ɲiŋ kamma waatoo kamma a ye bo saayiŋ saayiŋ. Parce que niŋ a ye a tara a bota janniŋ tubaaboolu bi naa la, ɲiŋ colonisation meŋ keta tanni i be a buruka la le bii n te a loŋ na. Baawo ŋa a moyi, Siriya Jaata la ko janniŋ colonisation te ma, Mandinka kaŋ safeeroo meŋ be nuŋ jaŋ, a ko niŋ n maŋ ɲina fo a ko 12 baŋ walla fo saba. Doo mu Senegal le ti, a feŋ baa bee mu Gambiyanoo le ti, mennu ye a loŋ, bari n maŋ wolu loŋ. Maaji. Yoo, anduŋ niŋ i naata a jiibee, Afrika fanaŋ na fannaa la, moo jamaalu bi jee, nation jamaalu bi jee, safeeroolu bondi le, tubaaboolu la naa, i ye a tara i la safeeroo be i bulu, wolu faŋolu ye a daamuta ka karandiroo ke. Mennu be karandiroolu ke, ka karambuŋolu loo, i ye a tara i la moolu, i be i la moolu karandi kaŋ, tubaaboolu naata doroŋ, i ye i la library bee jani, ka i la karambuŋolu bee jani, ka i la kitaaboolu bee jani, ka wolu maariilu muta ka i faa, ka itelu la kaŋolu dii wolu. Kaatu, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo niŋ ate maŋ a la kaŋo safee doroŋ, a maŋ safee ɲaa ɲiniŋ meŋ si dii a la kaŋo la doroŋ, ate be tara la moolu fee, moo fee mooyaa le la. Foloo foloo, kooma te tara la a la soko ɲaa to. Yoo, bari, n ko ate te forosee la moolu kaŋ ka a fo i ye a karaŋ, bari a la londoo, aniŋ a la nafaa, moolu be wo le je la i be duŋ na a to, a ye a tara a maŋ ke forosee ti moolu kaŋ. Baawo ɲiŋ kaŋ wo kaŋ niŋ a naata Afrikanoolu kaŋ, a keta forosee le ti n kaŋ puru diyaakuyaa ŋa a karaŋ fo ŋa a adopt noo. Bari a maŋ naa n kaŋ hakilimaayaa la, i ye a ke n kaŋ forosee le. Bari ate mu meŋ ti wo le mu baawo i faŋo taa loŋ, a bi naa i kaŋ hakilimaayaa la, aniŋ i ye londoo je jee, ka a je ko tooɲaa tooɲaa, londoo be jaŋ ne, banku kanoo be jaŋ ne, alifaa kanoo be jaŋ ne, aniŋ ite mu jommaa le ti, i ye wo loŋ a be jaŋ ne, i faŋo wo spirit ɲiŋ wo le be duŋ na ite faŋo la, diyaakuyaa i be a karaŋ. Ate be laariŋ wo fannaa le. Niŋ i la ɲininkaaroo faamu. Okay, all right. So, niŋ n naata saayiŋ ŋa duŋ ŋa a jiibee. For example, n ko la, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bee is part of promotion awareness puru moolu ye faham, moolu ye a kalamuta ko n ko be keeriŋ ne, ɲiŋ ne mu a safee suŋo ti. So, moo jamaa niŋ i naata from the perspective ka a je le ko, niŋ i ye a je foloo i ka a miira ko n ko mu Araboo le ti. Anduŋ Araboo fanaŋ, i la safeeroo ka bo bulu baalu la ka taa maraa la. So, n ko fanaŋ na safeeroo ka bo bulu baalu la ka taa maraa la. A fo moolu ye, muŋ ne ye ɲiŋ saabu, fo n ko bota Araboo le kono baŋ? Because a la Arabu, a la safeeroo, niŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, i ka a niŋ Arabu safeeroo le nakindi ɲoo bala, diina ɲiŋ safee sundoolu bee ti. Ok, a maŋ bo Arabu bala, hani a tara meŋ ye a bondi, wo ye Arabu kaŋo le karaŋ, a ye wo le loŋ, baawo majilisi moo le mu a ti, majilisi taaliboo le mu a ti, a wuluuta majilisoo le kono, meŋ ye a bondi. Yoo, bari ka bo bulu baa la ka taa maraa la, a maŋ miira la a la fanaŋ de, a ye a daamuta bulu baa ka taa maraa la de. Biriŋ a ye safeeroo bondi, a ye a alphabet bondi, fo a ye a kaaɲandi 27 fee. A naata naa muŋ ne ke, a ka finti saateelu kono ka fatafiŋolu ɲininkaa, niŋ a niŋ meŋ benta, sunkutundiŋo le mu i ti baŋ, walla musoo le mu i ti baŋ. A si a fo i ye ko nuunewo dadaa n ye baŋ, Walla ite faŋo fee i ye feŋ doo safee n ye bankoo to doroŋ. Hani i maŋ a loŋ i ka muŋ ne safee. I ye a ke layinoo ti baŋ ŋa a jiibee, raŋo ti, ŋa a jiibee. Wolu fembaalu i ka safeeroo daamuta bulu baa le la, i ka nuunewo daamuta bulu baa le la, i naa i taa ka taa maraa kaŋ. I ye a je le, a sootu jee, a ye doo fanaŋ ɲininkaa, fo a ye a ke teŋ ne, ate faŋ convince ta ko fatafiŋolu la safeeroo, niŋ i ka a sooneyaa i bulu doroŋ, a bondi i bulu baa la ka taa. Bari a ka melu fanaŋ jii teste wolu ti, ka ke moolu ti, mennu nene maŋ tubaabu karaŋo ke, a nene maŋ arabu karaŋo ke. A nene maŋ karaŋ, a nene maŋ safeeroo karaŋ. Mennu nene maŋ karaŋ fereŋ, a ka wolu le ɲininkaa. Niŋ a ye tubaabu karandiŋo ɲininkaa, safeeroo ke n ye, direct wo be a daamuta la maraa le. Baawo wo ye wo le. Maraa. Niŋ a ye arabu karandiŋo fanaŋ ɲininkaa, wo be a daamuta la. Bari a ka moolu le jiibee, sunkutindiŋolu walla kambandiŋolu, melu faŋolu nene maŋ duŋ karambuŋo to. A ye a fo i ye ko nuunewo dadaa n ye baŋ. Wolu feŋ wo feŋ niŋ i be nuunewo dadaa la doroŋ, i ka a daamuta maraa le la. Kiliŋ buka bulu baa la ka taa maraa la, i nene buka a daamuta maraa la. Wo to a je ko, ok, niŋ i be feŋ bondi la i la moolu ye, i ɲanta a loŋ na le ko itelu la dadaaɲaa be ɲaadii le. Niŋ i ye wo dadaaɲaa kaŋ tambendi itelu fee doroŋ, a ka ke bulu sooneyaa kuwo le ti. Yoo, wo kamma le mu, a ye a bondi naŋ bulu baa la, ka a samba maraa. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee, Arabu dammaa fanaŋ buka bo bulu baa la ka taa maraa la. Hani Pakistanoolu la kaŋolu, i bee ka bo bulu baa la ka taa maraa la. Pakistanoolu ka bulu baa la ka taa. Haa, i ka bo bulu baa la ka taa maraa la. Yoo, ate moo doo ye a fo n ye ko, moo doo ye a fo n ye niŋ a naata Pakistan aniŋ Indian na. Moo doo ye a fo n ye ko wolu la source komi bonsuŋo bota Arab le bala. Hani, hani, wo maŋ sabati, wo maŋ sabati. I ye a je misilimoo bee, soko fatafiŋ jaŋ, niŋ ŋa kontoŋolu konti i ye jaŋ, m be kontoŋ 20 niŋ feŋ ne soto, meŋ bee ko i bota Araboolu le bala, wolu maŋ sabati. Saayiŋ Arabuyaa mu saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ ne ti. Haa, wo mu baabu doo le ti, wo maŋ sabati. Wolu mu ɲiŋ ne ti ko doroŋ, komi misilimeyaa la diiyaŋo le, aniŋ Arabuyaa la diiyaŋo, i ka siyolu bondi bala. Because n na moolu be nuŋ jaŋ ne, n hakiloo be a kaŋ de saayiŋ, keebaalu be nuŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko i maŋ Arabu karaŋ ke, i maŋ Arabu kaŋ moyi, bari i ka safeeroo ke, i ka ɲoo safee leetaroo la. Haa. M maŋ a loŋ i ka a safee niŋ miŋ na, bari wolu maŋ Arabu karaŋ ke de. Haa, wo le ka a tandi la ko safeeroo be nuŋ jaŋ ne. Yoo, i ye a loŋ niŋ moo lafita i mara la, meŋ be ite bulu, a be wo le bondi la i bulu, meŋ be ate bulu, a ye wo dii ite la. I ye a fahaamu? Wo le ye a tinna biriŋ i naata i ye safeeroolu tara Afrikanoolu bulu le. A maŋ ke ko feŋke la safeeroo doroŋ ne. Wo tumoo, feŋkoo ka safee de, a tondi Swahili ka safee. Komi i ka Ethiopia kaŋo meŋ fo teŋ, a ka safee. Wo kaŋ jamaalu be keeriŋ, melu bo, hani Cameroon jaŋ mansa ye kaŋo bondi jee, i ka a fo Ibrahima Njoyo, wolu ka safee. Janniŋ tubaaboolu ka naa, wolu safeeroo be keeriŋ, i bee timmata, i ye a sari ka library loo, i ka moolu karandi. Duniyaa bee be nuŋ safeeroo be i bulu, i be a fo la le nte maŋ a loŋ, bari safeeroo be nuŋ i bulu le, i ka meŋ safee nuŋ wo waatoo. Wo to biriŋ tubaaboolu naata i maraloo ke doroŋ, saayiŋ i be wolu taalu buruka la le, i ye i taalu londi. Ɲiŋ kamma la niŋ i ye i taa londi doroŋ, i ye moo karaŋ doroŋ, i be ke la ate le ti. I diyaata a ye ɲaamiŋ, a ka ke wo le ɲaama. Yoo, wo le ye a tinna n na safeeroolu jamaa bi jee, m buka a loŋ ko safeeroolu sotota nuŋ jaŋ ne, a tara itelu le ye i bee fili, ka i bee jani, ka i janjaŋ m bulu, ka i taalu dii n na. Yoo, niŋ i naata wo dinnaroolu fanaŋ jiibee, i maŋ a dii n na puru ŋa taa ɲaato de, i ye a dii n na le doroŋ puru i suulata meŋ na, niŋ i si kacaa noo ŋa a bondi ŋa a dii i la. Wo le ye a tinna i ye karaŋo ɲinnu dii n na. Saayiŋ n ka kaŋo le karaŋ doroŋ, niŋ i suulata meŋ na doroŋ, niŋ i ye wo fo doroŋ, ŋa wo bondi ŋa i dii i la, bari ntelu la saama te a kono. A te jee. N na bankoo kanoo te jee, n na alifaalu kanoo te jee, n na taarikoo be fili la le. M be meŋ loŋ na doroŋ, wo lemu jooyaa daamuta waati jumaa le, i ye kaari ɲolu siti jaŋ ne, i ye ke teŋ, i ye ke teŋ, i ye ke teŋ, wo doroŋ ka wo le loŋ jee. Bari lonkoo kiliŋ te jee, meŋ ye a loŋ ko a be jee. I maŋ a je niŋ i ye a jiibee, moo te keeriŋ meŋ banta a la bankoo la, niŋ a maŋ ke fatafiŋo ti. A fembaa bee fatafiŋo melu jiita university. Wolu le ka bankoo waafi. I ye moo, i be wo ke noo la ɲaadii, wo lemu i ye kaŋo meŋ dii i la, i ye karaŋo meŋ dii i la, i ye londoo meŋ dii i la, wo londoo le maŋ seneyaa, wo londoo la seneyaabaliyaa kamma, baawo i ye meŋ karaŋ, i laata wo le la, i ye wo le kanu, i maŋ i la bankoo kanu. Maa wo maa, niŋ a tara a maŋ bankoo la kaŋo karaŋ, biriŋ a la karammoo to, a maŋ adopt wo la doroŋ, wo lemu ka kuluu wo la doroŋ, wo be bankoo jamfaa la le, i ye a ke position wo position, i te kuu noo la. Bisimilla. Ɲiŋ banku jamfaa meŋ be keeriŋ bii, wo le, ŋa wo misaaloo fo daa wo daa. I ye a je bii, moo mondi ye a loŋ ko a ye Gambia Angale le karaŋ. Ɲiŋ Gambia la fulaakoo niŋ Angleterre fulaakoo maŋ kaaɲaŋ a ye. A lafita Angleterre fulaakoo la ka tambi Gambia fulaakoo. Ka tambi Gambia taa la. Ka tambi Gambia taa la. Moo mondi ye Arabu karaŋ, a kaawata Saudiya la fulaakoo le ma ka tambi Gambia fulaakoo. Anduŋ jiri kiliŋ wo kiliŋ maŋ jii naŋ santo. Faanoo lemu doroŋ i ye a kuntu, bee ye a dadaa i la bankoo ti, i ye a ɲaama. Woto niŋ a tara kanoo lemu, i be i la bankoo la fulaakoo le tambindi la banko ɲiŋ doŋolu bee la. Bari niŋ i ye a je hakiloo maŋ a dii la noo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ kaaɲanta le, doo le ye i mara. Biriŋ i dindiŋ i menta wo le bulu. A ye kuu. A ye a tandi la ko ate le mu feŋo bee ti, a ye a tara a te meŋ ti. Yoo, a ye a tara niŋ i fintita wo kaŋ, banku wo banku, a foota ɲaa wo ɲaa, biriŋ Morocco le mu, Algeria, Tunisia, wolu kiliŋ wo kiliŋ maŋ banku doo la fulaakoo selendi i la bankoo. Kaatu muŋ ne mu, i ka karaŋ bankoo kaŋo le la, i ka baluu wo le la, i ka i la baaroolu bee ke wo le la. Woto itelu biriŋ ɲiŋ sanji 4, Morocco yanoolu la baara ko i ka i karandi wo le la aniŋ i la kee baaroo. Tunis be teŋ ne, Algeria be teŋ ne, Angleterre be teŋ ne, Amerika be teŋ ne, dulaa bee be teŋ ne. Bari Fatafiŋ bankoolu maŋ tara teŋ. I be tara jaŋ ne, i be kuyiŋ ne karaŋ na aniŋ Angleterre la budget. Gambia ye feŋ wo feŋ, i maŋ wo loŋ jee, woto ite maŋ lafi, i te i la bankoo kanu la, i te i la bankoo loŋ na, i be i la bankoo jamfa la. Position wo position niŋ i ye a dii i la, i be i la bankoo jamfa la. Woto, kaŋo la kummaayaa, niŋ i ye a je moo koyoolu balanta ɲoo ma, kaŋo la foloo foloo, niŋ i banta i la kaŋo la doroŋ, ite banta i la saama le la, i la saama i maŋ ɲaa jaa la. Fulanjaŋo ye meŋ na kaŋo karaŋ, wo le, ite ka ke wo le ti, i la aadoo i ka wo le taa, i ka wo le too taa, i ka wo le tombee taa. M la kuma kuntu jee, because n niŋ keebaa doo fanaŋ be kacaa la, anduŋ waati wo waati n fanaŋ ka tu la ɲiŋ fo la le. I ye a je, hadamadiŋo ka a faŋo je, i ka loŋ i la kaŋo le kono, anduŋ aadoo fanaŋ ka loŋ kaŋo le kono. I ye kaŋo miŋ moyi, i ka kaŋo miŋ fo, i ka wo aadoo le, i ka tara wo aadoo le kono. Niŋ i naata a jiibee faŋ, niŋ i naata a jiibee hani n na jaŋ, i ye a loŋ niŋ i naata Afrika faŋo jiibee, not only Gambia. Bari n talantalanta siyolu le ti. Niŋ i naata Europe jiibee, wolu sotota la nuŋ, bari saayiŋ wolu maŋ soto. I ka i faŋolu bee je le ko ntolu mu European ne ti, bari i buka a fo ɲiŋ doolu mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doolu mu ɲiŋ. Bari ntolu n talantalanta siyolu le ti le. So i ka a je ko hani i mu Mandinkoo ti, bari niŋ i siita fuloolu kono, i ye fula kaŋo le moyi, then i be a je le ko i be fuloolu la aadoo le taa la than Mandinka aadoo. So, niŋ i naata, komi n ka i la kumoo taa ka a bambandi doroŋ. Yoo, niŋ i naata i ye a jiibee, for example, ntolu fanaŋ, a ye a saabu bii, n na kuwo fanaŋ bee jiibee, waatoo doolu niŋ i ye i miira, i ka a fo le tooɲaa tooɲaa, faliŋo ɲanta ke la le. Bayiri hadamadiŋo bee lafita faliŋo la le. Bari Basiru, n ka faliŋ ɲaadii le? Misaali fee foloo to niŋ ntolu be futuu sitoo la, aniŋ bii n ka futuu sitoo ke ɲaadii le? Kunuŋ, niŋ n be n na alifaalu approach la, walla n be diyaamu le, bii n ka ke ɲaadii le, niŋ a naata hani diyaamoo to, kabiriŋ actionolu to baŋ, diyaamoolu loŋ baŋ, jiibeeriɲaalu loŋ baŋ, aniŋ kuu koteŋolu. I ye a miira n ko naata le, puru ka ɲinnu dadaa, niŋ a naata le ka i dadaa, a be i dadaa la ɲaadii le? Ok, n ko naata le ka ɲinnu dadaa, horomoo meŋ bi jaŋ wo ye sabati, n faalu la baara kendoolu ka wolu yitandi, komi moo doolu ka i faaɲoolu la baara kendoolu yitandi n na ɲaameŋ, hani a tara i loofaali maŋ ke a ti, duniyaa bee ye wo loŋ. Bari ntelu ye a je mu jaŋ woliyolu le ti. Bari ntelu faalu wolu mu kaati baaloo le ti jaŋ, n ko naata ka wo le dadaa, ka wo mentality bondi i kuŋ kono. Ok. Foloo, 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 moo wo moo niŋ a kaŋo, a la aadoo meŋ nakiriŋ a la kaŋo le bala. Anduŋ a buloo ye meŋ safee, a ye aadoo le safee, aniŋ a la kaŋo. A ye a la barakoo le safee, aniŋ a la aadoo, aniŋ a la kaŋo. Aniŋ itelu la taamaɲaa, a ye wo le safee. Ala ye itelu dadaa maafaŋo meŋ na, itelu la keɲaa, a ye wo le safee. Yoo, niŋ i ye wo dii Gambiyanoo la jaŋ, niŋ a ye wo karaŋ, a be wo le adopt la, woto meŋ be a bulu a be juturiŋ wo la le, baa a ye ɲiŋ diŋo le je, wo le safeeta. I ye a je, janniŋ m be futa la i la kumoo, moo koyoo be Ala la kumoo moyi, niŋ a maŋ ke Fatafiŋolu le ti. Je ntelu maŋ Ala la kumoo moyi, Basiru. M maŋ Ala kuma moyi fereŋ fereŋ, ntelu maŋ Ala la kumoo moyi. Ka naa taa Fatafiŋolu la ɲiŋ Kuraane durususoolu la, aniŋ ka dictionary, Angale la dictionary bee ke i kuŋ kono, i maŋ kuu kalamuta. Ala la kumoo i maŋ kuu kalamuta. Ok. I ye a je, m be Kuraane aayoo fo le. Aha, m be Kuraane aayoo fo le. Ala waati wo waati, niŋ a be hadamadiŋo dadaa ɲaa, a be a sayiŋ kaŋ. Haade. A ka a foloo muŋ ne la, fo nte le maŋ moyirilaŋ tuloo ke i la. Aniŋ jeerilaŋ ɲaa, aniŋ diyaamurilaŋ daa. Wo ka muŋ ne tandi la, i maŋ a je scientistolu ko niŋ deenaanoo be konoo kono doroŋ a ka a moyi le, baa faŋo ka kaŋo meŋ fo a ka a moyi. Biriŋ a be konoo kono. A ka a moyi le. Haa, wo sabatita. A ka a moyi. Aha. Wo le ye a tinna Angale ka a ye mother tongue. Kaatu a ka baa le foloo la kumoo moyi a kaŋo kono, a konoo kono biriŋ a maŋ wuluu. Haa. A ka biriŋ a maŋ wuluu. Woto saayiŋ baa ye a dadaa naŋ wo le ɲaama, a ye kaŋo moyi biriŋ konoo kono, a wuluuta, a banketa. Saayiŋ kaŋo fooɲaa, baa be a karandi kaŋ wo le la. Bari fo a moyoo, a ye wo moyi. A ye wo moyi le. A ye wo moyi le. Yoo, wo le ye a tinna niŋ ŋa wo fo, niŋ dindiŋo maŋ diyaamoo noo, niŋ baa ka a ye sunjoo fele doroŋ, a ye a loŋ ne a ka a fo a ye meŋ ne sunjoo fele de, niŋ a maŋ diyaamoo noo, a ka a kuŋo le jiijaa, wo le mu n faata. A ye a moyi. Bari saayiŋ fooroo a te wo ke noo la, a be a kuŋo le jiijaa la, wo le mu a ka keɲaa le tandi baa la ko i ye meŋ fo m maŋ tara. Niŋ a ka a ye naanaŋ doroŋ, a si a daboo kosi ɲoo la, a fo m baŋ. I ye a je wo fata koyoo bee ye a loŋ ko diŋo ka moyiroo ke biriŋ baa konoo kono. Wo le ye a tinna niŋ ite la moo wuluuta doroŋ, a ye kaŋo meŋ moyi biriŋ konoo kono, i be a continuer la wo kaŋo le karaŋo la, a ye londoo soto wo kaŋo. Kaatu masiŋo meŋ be a la, wo masiŋo ɲiŋ, i be wo le dookundi la ka baa masiŋo beteyandi, a ye beteyaa, a ye taa niŋ wo ɲaama. Bari fata fiŋo bee, i maŋ a je itelu ye Ala la wo kumoo fo jee le. Niŋ baa ye diŋ wuluu a konoo kono, a ye a karandi a fooɲaa la, feŋo bee tono, kaatu i buka diŋ dundi karamoo to niŋ a maŋ kaŋo moyi. A ka feŋo bee loŋ suwo le kono foloo, i ye naa a samba karamoo to. A ye faloo too loŋ, a ye suwo too loŋ, a ye ninsoo too loŋ, a ye wuloo too loŋ. A ye naa too loŋ, a ye baabaa too loŋ. A ye naa too loŋ, a ye baabaa too loŋ. I ye a je niŋ a futata karambuŋo to, saayiŋ a ɲanta continuer la wo wuloo la nataaloo doroŋ. Niŋ i ko a ye muŋ ne mu ɲiŋ ti, a be a fo la i ye direct Mandinka kaŋo to wuloo la. Saayiŋ safeeri ɲaa, i be wo doroŋ ne tandi la a la. Fooroo wa wo. Yoo, bari saayiŋ i lafita ɲiŋ Mandinka dindiŋo meŋ faliŋ na, aniŋ Fula dindiŋo niŋ Sarakulee dindiŋo ɲiŋ. Niŋ a dunta karambuŋo to doroŋ, saayiŋ niŋ i ko a ye ɲiŋ too loŋ, a be a fo la i ye Sarakulee kaŋo la wuloo la, i ko a ye hani wo nte a too ti de. Saayiŋ a ɲanta a fo la i ye Wandi kaŋo la. Wo Wandi kaŋo ɲiŋ i be a karandi la wo la, a ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu wuloo ti Wandi kaŋo to. Wo koolaa a fooɲaa i ye naa a karandi wo la, a wo fanaŋ noo, wo koolaa alphabet i ye naa a karaŋ, wo le ye a tinna moo fiŋo tiyoo ka koyi karambuŋo to, aniŋ londi buka naa. Karaŋ sabaa ka tara wo le. Basiru, i ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. Ok, biriŋ a be wo ɲaama. I ye Kamara kundankoo doo buutee, i ye Kamara kundankoo doo buutee wo la school de. Bayiri a maŋ a loŋ a be a fo la Angale kaŋo la ɲaameŋ ko kono karakatoo le be a bulu. Niŋ teacher ko a ye, "Why you were absent yesterday?" A ka a fo a ye, "Teacher, I'm stomach kur, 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 kur." I ye tooɲaa le fo, because ŋa miŋ loŋ, saayiŋ safee ɲaa doroŋ ne be tandi la n na. Saayiŋ safee ɲaa doroŋ, wo le be tandi la i la. Baawo a maŋ ke ko moolu ka kaŋo le faŋo karaŋ, hani moolu ka safeeri ɲaa le karaŋ. Puru ɲiŋ kamma i si baluwo ɲaa fahamu. Baawo niŋ i ye buŋ pulaanoo dii i la, buntiyo ti naa loo la, a ka a fo i ye ko i be a ke la teŋ, a ka pulaanoo le safee, a ye wo dii i la. Wo safeeroo ɲiŋ, i ka i karandi wo le kamma, ɲiŋ kamma la ko i be moo meŋ niŋ ke la, a te taa noo safeeroo kooma niŋ karandiroo. I be wo le dii la i la i ye buŋ. Niŋ i be motoo karaŋ na, i taata driving school, i maŋ a je i ka keeɲaalu bee safee kaŋo le la, wo kaŋo ɲiŋ i ka wo le karaŋ, hani kaŋo le ka motoo borindi. Kaŋo le ka mansa ke mansa ti, kaŋo le ka président, polisoo ke polisi, kaŋo le ka ɲinnu bee ke. Wo kaŋo ɲiŋ na safeeroo i ka i karandi wo doroŋ ne la. Yoo, i maŋ a je niŋ Arabu dindiŋo wuluuta, i be a continuer la Arabu karambuŋo to. Niŋ Angale wuluuta a be ke la teŋ, niŋ Faranse wuluuta a be ke la teŋ. Bari ntolu Afrikanoolu le be ɲiŋ ɲaama. Wuluuta meŋ kono, i ka n bondi wo kono le, ka n dundi doo la Ala maŋ n dadaa meŋ kamma. Wo le ye a tinnandi a ka, And Basir, niŋ i naata i ye a jiibee faŋ, i ka miŋ fo teŋ make lot of sense. Niŋ hakkilimaa loŋ, wo le ye a tinna baadiŋolu, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be lamoyi kaŋ, ali lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana lamoyi niŋ jusoo la, because a bee taata naata, wo le mu ŋa ɲoo karandi, n kana ɲoo korindi. Niŋ i naata i ye tooɲaa le fo, niŋ i ye Afrika je, for example, i ti taa dulaa to bankoolu minnu ye a loŋ ko i ye i faŋo soto, i ka a fo i ko puru i ye ke jaŋ maralilaa ti, i be Wandi kaŋo le moyi la. I ye a loŋ jaŋ, puru i ye ke jaŋ maralilaa ti, i ye ntolu miŋ na kaŋo ye wo daa bondi jee le, i ye n jutundi wo la le fo ka baŋ. So niŋ i be ke la jaŋ maralilaa ti, i be Wandi kaŋo, i be wo le moyi la foloo puru i ye naa ke noo jaŋ maralilaa ti. So wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ideologically, miiroo la karoo la, a ka a saabu n ka saba n na kaŋo la, domondiŋ, domondiŋ, domondiŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu bii, i ka Mandinkoo je, niŋ a be diyaamu la a ko i ko, m buka n faŋo express noo niŋ Mandinka kaŋo la. Walla Fuloo ye a fo, m buka n faŋo express noo niŋ Fula kaŋo la, Joolaa the same. So, ɲinnu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko ite ka miŋ fo teŋ, n si a ke noo le. Bari saayiŋ, wuluulaa jamaa bi jee i be a fo la ko, bayiri i faŋo ye a fo jaŋ ne wolu, m be lamoyi la i la programoo la, Afrikaŋo ka karaŋ palaasoo le aniŋ kodoo. Ɲiŋ ne ye a saabu i ka a je n ka tu karaŋo la waati wo waati bari palaasoo niŋ kodoo. So, ɲiŋ n ko, puru a ye duŋ naa, i ye a miira a be sooneyaa noo, a ka sooneyaa noo le, i ye tara tubaabu karaŋo la, walla i ye tara araabu karaŋo la, i be ɲiŋ doŋ fanaŋ ke kaŋ ɲoo la at the same time. Haa, a ka ke noo le, parce que moo fula le be a samba kaŋ. Karambaloo te a samba noo la, wo lemu doolu bi jee, wolu ye university ke, bari i ye i faŋ loŋ university. I ye a loŋ, ŋa wo fo Fatafiŋ niŋ a ye musu naani le futuu, wo musu naani diŋolu kiliŋ doroŋ ne, fula le buka soŋ, bari ɲiŋ doŋolu bee ka soŋ ne, fuloo ka soŋ ne. Wolu loŋ jumaalu ti? Ahaa. I ye a loŋ, Fatafinna biriŋ a ye tubaabu musoo futuu, a ye diŋolu mennu soto wo la, wolu keta tubaabu barindiŋolu le ti. Haa. Saayiŋ wo tubaabu barindiŋolu ɲinnu, i faamaa mu Afrikanoo ti, bari barinkundaa mu tubaabu duu ti. Saayiŋ Basiru, wolu be groupe jumaa le kono? Bayiri niŋ i naata wolu fanaŋ jiibee, problème baa le be i kunna. Wolu be groupe jumaa le kono? Wolu be groupe meŋ kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, wolu buka tara Fatafiŋ groupe to. Haa. Kiliŋ kiliŋ, Ala ka wolu le maakoyi jee, Ala ye kiliŋolu mennu maakoyi jee, wo kiliŋolu le ka muru naŋ, ka naa ke faayaa lookuulaa ti. Komi niŋ i naata a jiibee, bii teŋ, ŋa moo jamaa soto, Sadio Barrow ɲolu, Alamaa neema niŋ kafari ke a la, wolu ye wandi kaŋo le karaŋ, bari i ye ntelu nafaa n na kaŋo le to jaŋ. I ye wo le fo n ɲe, i ye n na aadoolu le fo n ɲe. Niŋ i taata Casamance, Mamadou Kanté ɲolu bi jee, aniŋ Soli Sonko ɲolu, Alamaa Ala neema a la, Soli Sonko ɲolu. Wolu ye tubaabu kaŋo le karaŋ, bari i ye faasuwo le baara. Wo moolu wolu bi jee. I ye a faamu le? Komi ite faŋo doo fele siiriŋ ɲaato, i ye wandi kaŋo le karaŋ, bari i la baaroo bee mu i la kaŋo le rek. Niŋ i ye a je, i la ɲiŋ radio keta ɲontaŋo ti Gambia, moolu ka meŋ moyi, i ka wo le moyi. Muŋ na moolu hakkiloo be bala la? I buka meŋ moyi, aniŋ i ka meŋ moyi, i bi taa mintoo? I ka meŋ moyi, i bi taa wo le, baawo moo maŋ lafi kuu kiliŋ si kalasari. Wo mu tooɲaa le ti. I la tele buŋo juubee, i ye a toolaa ɲaadii, i ko meŋ be keriŋ ka a fo wo le ɲaama, Mandinka te ɲininkaa la wo koto. Muŋ ne wo ti, moo te a fo la muŋ ne. I la radio juubee, i ko Suu radio, bee ye a loŋ ne Suu mu ne, Suu mu capital foloo le ti, biriŋ Wangaraalu bota naŋ, a tondi, biriŋ i bota naŋ, a tondi Egypte, i ye banku foloo meŋ sindi i la kuubee daa, i ye jee le tu laa Suu la. Wo Wangaraalu, Sarakuloolu niŋ Mandinkoolu bee bota wo le bala. I ye a faamu le? Woto saayiŋ moo te ɲininkaa la wo kotoo la. Yoo, bari a doolu bi jee, mennu ye a loŋ ko i naata, i ye Arab tubaabu kaŋo karaŋ, bari i faata Fatafiŋyaa bee la, i ye i kutu wolu la. Wolu le mu tubaabu barindiŋolu ti. Ŋa i soto n na jamaanoolu kaŋ, wolu fanaŋ buka taa de. Niŋ i maŋ a fo Angleterre, wolu daa te i la kuu to. Hani i ye i interview i la kaŋo la, i be meŋ fo la tubaabu kaŋo la, interview laa be Mandinka kaŋo fo la, ite be wo jaabi la Angale kaŋo la, i duŋ be Mandinka. I be jaabi la Angale kaŋo la, wo le mu tooɲaa ti. I ye a faamu le, wolu bi jee. Yoo, saayiŋ biriŋ i ye wo le dadaa n ɲe ko, ite te mara noo la ɲiŋ bankoo la, fo niŋ i ye ntelu la kaŋo karaŋ. Saayiŋ a jiibee de, i mu feeree le landi n ɲe. Saayiŋ, bankoo meŋ ɲanta, moolu ɲanta mara la meŋ na, saayiŋ niŋ i ye a jiibee Gambia moo miliyoŋ 2 bi jee, pasentoo la karoo la 15 doroŋ ne ɲanta mara la Gambia bankoo la. I ye a faamu le? Wo 15 ɲiŋ, wolu duŋ te naa bankoo samba la komi population o lafita a samba la ɲaamiŋ. Saayiŋ, i ye moo, pasentoo la karoo la moo 15 bankoo ɲanta mara la wo le la. Wo 15 duŋ bee maŋ naa ke karannaa ti. I ye a faamu? Yoo, biriŋ i ye ɲiŋ feeroo dii ntelu la ko, i la kaŋo doroŋ i ɲanta wo le karaŋ, woto saayiŋ i be kaŋo le waafi kaŋ ntelu ma puru ka ntelu buruka ŋa balaka itelu la kaŋo. A ye a tara ko n baluuta nuŋ jaŋ ne, n na bankoolu be n bulu, ŋa empire mara jaŋ, a ye a tara n na kaŋolu le be n bulu jaŋ. Yoo, bari itelu mennu ye wo dii ntelu la, ntelu maŋ naa je itelu be i la bankoo samba kaŋ wandi kaŋ na. Wandi kaŋ na. I ye a loŋ wo le faŋo ɲanta ke la hakilimaayaa ti. Niŋ moo ko ite ko ite te i la bankoo samba noo la fo nte la kaŋo. I fanaŋ ye i miira baŋ, ate duŋ be bankoo samba kaŋ wandi kaŋo le la bankoo. A la bankoo. Wo le mu tooɲaa ti. Baawo niŋ a tara Ala ye moo dadaa wo le ɲaama ko moo wo moo niŋ ɲanta bankoo samba la i doo la kaŋ ne la, tannu m be a tara itelu fanaŋ be doolu la kaŋo taa kaŋ. Wolu fanaŋ ye doolu la kaŋo taa, i bee ye i la bankoo samba teŋ. Bari a te wo ɲaama, wo to i be a loŋ na ko feeroo le mu ɲiŋ ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a laa Fatafiŋ kaŋ puru ka n muta teŋ, ŋa taa teŋ. Kaatu hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye i miira ko i be i la bankoo samba la ɲaato wandi kaŋo la, i be tu la i noo to. Wo le ye a tinna duniyaa bee be loo kaŋ Fatafiŋ duu mu kaburoo le ti. Hani sanji 100, niŋ i faamata Gambia, i bota jee i naata ɲaameŋ, i ka a tara wo le ɲaama. Kaatu foloo foloo, moolu ka a miira meŋ mu development o ti, wo le mu ka kuraŋo loo, aniŋ moo kiliŋ kiliŋ naa ye firiŋ doroŋ a ye bunjaŋ, wo maŋ ke development o ti. Hakiloo le mu development o ti. Niŋ hadamadiŋo hakiloo maŋ dadaa doroŋ, a ye feŋ wo feŋ dadaa, ate le ka a tii. Hakiloo miŋ yiriwaata, wo hakiloo buka siinoo noo. Wo hakiloo buka siinoo noo, i ye a faamu. Yoo, wo le ye a tinna hani i ye bunjaŋolu loo, i ye siloolu dadaa, i ye fonkoolu bee dadaa, moo meŋ hakiloo, i ye moo dadaa, i be ɲina la a kuu, wo le ka i loo siloo bee tiɲaa, ko bunjaŋo bee jani luŋ kiliŋ a ye a bee tiɲaa. Kaatu hakiloo maŋ dadaa. Woto Afirika la dadaa be ke la meŋ ti, wo le i be hadamadiŋo hakiloo le foloo dadaa la, ka a je ko ite be feŋ wo feŋ niŋ to, i si a ke noo, moolu ye meŋ ke noo, i si wo ke noo. I maŋ a je Fatafiŋo niŋ i ka a ɲininkaa, a ka a fo le a te ke noo la. A tara wo tubaaboolu ye i karandi i la kaŋo to ko kuu ti jee meŋ te ke noo. Bari niŋ wolu ye a ke doroŋ, a be kaawa la wo le ma, ate faŋo, ate duŋ wo siifaa le be a ɲaa kono, a te taa ke noo la. Kaatu muŋ ne mu, a ye karaŋ système o meŋ kaŋ, a maŋ a tara jee feŋ ti jee koteŋ, a ye wandi le. Aniŋ fanaŋ n ka programoo doo ke nuŋ, i ka a fo miŋ ye Wulaadamaŋ Kacaa, n ka feŋolu too samba naŋ, n ka i ɲininkaa ɲiŋ mu muŋ kaŋ ne ti. Misaali fee, niŋ i ko duniyaa, i ka a fo i le hani ko duniyaa maŋ ke Mandinka kaŋo ti, duniyaa mu Araabu kaŋo le ti. So, niŋ i ye kuu doo fo, bari doo be n kono jee, i ka a fo miŋ ye Aliou, wo ko hani, feŋ wo feŋ fota n na kaŋo loŋ wandi, because i ka a je ko jamaa jamaa faŋ, n ka feŋolu fo ŋa a fo no, n maŋ ɲiŋ too soto Mandinka kaŋo to. I ye a miira wo feŋolu be keriŋ ne? No, a feŋo maŋ soto de. No, wo maŋ soto. I ye a je kaŋ maŋ ke tara jiiriŋ. Ite le maŋ a loŋ doroŋ. Haa. Ite le maŋ a loŋ, wandi kaŋo ye a filindi i bulu. Duniyaa, niŋ i ko duniyaa doroŋ, wo mu Araabu kaŋo ti, bari ko niŋ i ko duɲaa doroŋ, wo mu Mandinka kaŋo le ti. Duɲaa. Haa, duwoo ɲaa kaŋ, banku kuloo, wo le mu dukuwo ɲiŋ ti, a ɲaa kaŋ, melu bi jee, wo le mu duniyaa. Batu de Basiru, batu jee, i ye n confuse-ndi jaŋ ne de. Kaatu a ka safee ɲaamiŋ, niŋ i ko duniyaa, i si a fo noo duniyaa, bari i si a fo noo le fanaŋ duɲaa. Ɲinnu bee mu safee ɲaa kiliŋ ne ti, fo wo nte? Haa, i ye a je nii le ye i fata. Nii le ye i fata, so. Bari a be n na kaŋo kono, i maŋ a je n ka a fo Mama Kandeh ɲolu bota, n buka a fo Fuladu. Wo duu ɲiŋ, wo duu ɲiŋ, wo le mu duu ti, duniyaa banku kuloo kaŋ, a ɲaa ɲiŋ, melu be sabatiriŋ jee, wo le mu duɲaa ti. I ye a loŋ Kaabunkoolu bota Kaabunka duu le. Aha, yoo, i maŋ a je. Moo ɲiŋ be n na kaŋo kono. So, yes, a munta kaŋ wo kaŋ a be, feŋ wo feŋ ŋa a soto le. Ite le maŋ a loŋ doroŋ, i ka a fo maŋ a soto. Haa, ite le maŋ a loŋ, i ɲanta a kumandi la ɲaamiŋ, bari kaŋ te keeriŋ meŋ maŋ timma. Kaŋo bee timmariŋo le bota. I ye a loŋ moo maŋ kaŋo dadaa, moo te keeriŋ, i be a fo la ŋa safeeri kuloo le dadaa. Bari kaŋo moo maŋ wo dadaa. Kaŋo bee bota naŋ. Kaŋo fanaŋ ka develop le, because a be ko le ko waati wo waati, i ka feŋ doolu, komi niŋ i naata Latin jiibee. Waati wo waati i ka feŋ doo le lafaa kaŋo kono. Because misaali fee, one typical example. Janniŋ sii fatansi keloo bi naa South Africa, i ka a fo miŋ ye apartheid, m maŋ a soto nuŋ. Bari apartheid too naata create le, a dunta dictionary kono. Niŋ i ko apartheid doroŋ, moo bee hakiloo ka taa jee le. Yoo, niŋ i naata i ye a jiibee Angale kaŋ kono COVID-19. Bari bii niŋ i ko COVID-19 doroŋ, moo bee ka a je le ko Angale kaŋo loŋ. So i ka a je ko, so Mandinka kaŋo fanaŋ, ŋa a loŋ ko a fanaŋ be wo ɲaama le. Bari saayiŋ n na ɲininkaaroo lafita naa la daamiŋ, Basiru, n si i bula i ye diyaamu. I ye m bee karandi, because i ye a loŋ nte faŋ ka tara karaŋ ne nooma le. La famille loŋ na. Because saayiŋ ɲiŋ kuwo be daamiŋ, Brikama jaŋ ŋa a loŋ a ye semboo soto jaŋ baake. Anduŋ Gambia fanaŋ kono, a be semboo soto kaŋ aniŋ even social media. Bari n ka doolu faŋo je saayiŋ i la Facebookolu. Jaŋ faŋo a fele, commentoo doolu fele, i be a safee kaŋ niŋ koo le la. I have no clue i be miŋ safee kaŋ, n ka a je le, ite faŋo i ye i too safee niŋ koo le la teŋ. Haa, a be safeeriŋ Basiru Ceesay. Haa, a be safeeriŋ Basiru Ceesay. Bari nte faŋo maŋ a loŋ muŋ ne mu ɲiŋ ti and so forth. I ye a loŋ m maŋ a karaŋ. So bari m be kumpa la le, ka taa ka ɲiŋ karaŋ. Bari niŋ i naata a jiibee, Latin safee suŋ 27 le bi jee. So, n ka wo fanaŋ safee suŋ 27 le bi jee. Yoo, bari niŋ i naata i ye a jiibee Latin kaŋo fanaŋ, n na feŋo doolu bi jee, i buka wolu safee noo niŋ Latin na. Misaali fee, niŋ i ko ŋa, ŋa. I buka wo safee noo, niŋ moo ye a safee, niŋ ite maŋ Mandinka kaŋo moyi, i be a fo la le ŋa, walla i ye a fo ɲa. Bari ŋ, i buka wo soto noo jee. Komiŋ ko niŋ i naata Araabu kaŋo fanaŋ kono jiibee, p, p, i buka wo fanaŋ soto jee. Soundoo miŋ be ko, like, niŋ Araaboolu miŋ be siiriŋ, niŋ i ko i be a fo la n ye Pa Modou, i buka a fo noo Pa Modou, i ka a fo n ye le Ba Modou. Because i buka P pronounce noo. So, niŋ i naata Mandinkoolu fanaŋ kono jiibee, ko i buka chicken. Kiyanka musu keebaa buka chickenoo pronounce noo, a ka a fo le kikin. I ko ciiɲiŋ. So, Basiru, ɲiŋ targetoo mu Gambia le ti baŋ, fo moo fillaa bee? N ko, ok, n ko mu Fatafinnaa bee le ti. Ok. Fatafinduu bee loŋ. Kaŋ wo kaŋ, niŋ ite ka a fo, niŋ ite ye a karaŋ doroŋ, i be wo kaŋo safee noo la le. Yoo, komi i ye a fo ɲaameŋ, n ko maa faŋo mu wo le ti, n ko safee suŋo ɲiŋ faŋo be dadaariŋ wo le kamma. Ŋa safee suŋo soto Kamma Sirema, wo si Fatafiŋ kaŋolu bee safee. Wo le mu n ko ti. A maŋ ke, bari niŋ i ye a na kiɲo la doroŋ, a ka kuma kuto doo le fiti i ye Mandinka kaŋo to, wo le mu n ko fanaŋ ti. N ko, wo le mu n ko, I say, niŋ i be diyaamoo la i ko n ko. Aha. Yoo, niŋ safee suŋo ɲiŋ biriŋ a jointa ɲoo bala, wo le ye soundoo bondi ka a fo meŋ na n ko. Bari kumoo ɲiŋ be meŋ nooma, wo le mu ŋa fatafiŋ, ŋa safee suŋ soto, wo ye ŋ naati naŋ, comme i ka meŋ fo, n buka safee noo wandi kaŋ. Ŋa safee suŋ soto. Kamasire maa lemu, wo ye ka naati. Wo si fatafiŋ kaŋolu bee safee ko N, K, O. Niŋ i ye a joŋ ɲoo bala daa, a ko n ko. Yoo, bari kumoo la laɲinoo be meŋ nooma, wo lemu fatafiŋo le bee deŋo mu, kaŋ wo kaŋ a ka safee noo. Komi i be a kalama ɲaameŋ, niŋ i naata a jiibee, kumoo doolu ka fo n na kaŋolu kono, i fooɲaa le muliyaata, tara i kotoolu maŋ kiliŋ yaa. Komi a ye kitaaboo doo safee, bala niŋ balaa. Niŋ i ko i be ɲiŋ safee la wandi kaŋo to, a ka safee ɲaa kiliŋ ne dii i la. Bala aniŋ balaa. Haa. Muŋ ne wo ti? Aha. Jaloolu ka meŋ kosi, i ka a fo i ye ko bala, balo. Niŋ i ye a londi a faŋ ye ko balo, bari niŋ itelu ka, i be a fo la bala. Haa, walla niŋ i lafita feŋ laa la saa, i si a fo bala koyoo walla bala feŋo. Aha, yoo, bari bala be jee. Yoo, aniŋ bala meŋ ye a loŋ ko a ka tara wuloo kono, a ka bendaŋolu soto a baloo bala, i ka a fo a ye bala. Bendaŋolu soto a bala, wo fanaŋ i ka a fo a ye baloo, bala. Haa, aha. A tara i toolu fatata. Haa. I ye a je. Bala, i maŋ a je ko bala aniŋ balaa. Ɲiŋ doŋ wulita, ɲiŋ doŋ jiita. Niŋ i ye a safee kaŋ wo kaŋ na, a te falanfansoo dii noo le. Bala aniŋ balaa. Haa. Aha. A, a, aa, a. Kaŋ buka a safee noo niŋ a maŋ ke n ko ti. Bari niŋ i naata i ye French fanaŋ jiibee, i ye e soto le, i ye e soto, i ye e soto. E soto, haa. Bari i ye a loŋ Angale maŋ wo soto, i ka meŋ laa safeeroo. I ka meŋ laa kuŋ kaŋ, haa. I ka meŋ laa kuŋ kaŋ. French ye wo soto le, i si a fo noo le e, e, e. Haa. So, yoo, niŋ, aha, i ko? No, no, carry on, carry on. Yoo, ok, niŋ i naata wo jiibee, i la wo, i ka a laa mennu kuŋ kaŋ, i ka wo kiliŋo tara kuma doo bi jee, a ye safeeri ɲaa doo dii i la, meŋ maŋ ke a kotoo ti. Komi niŋ i ko faramasiŋ. Haa. Niŋ faransee le be a kala, i ka pa la masiŋo le taa, PH, i ka a taa niŋ wo le la. I maŋ a je kumoo faliŋ. A tara, i ka meŋ fo, wo maŋ tara safeeriŋ. Wo maŋ tara safeeriŋ, haa. Komi niŋ i ko danfaa faŋo, PH le ka lafa, a tara fa le mu, a maŋ ke pa ti, pa. Haa. Bari because PH, itelu ka PH pronounce le as F. Aha, as F. A tara F too be jee le, PH fanaŋ too be jee. I bee maŋ ke, bari i ka i la safeeri ɲaa to, i ka ɲoo waali waatoo doo la, i ka kumoo doo fo, wo maŋ tara safeeriŋ. N be faŋo tumoo n dunta tubaabu duu jaŋ, n be tubaabu karandiŋo meŋ bulu, ŋa laugh, n ko a ye laugh ka safee ɲaadii, a ye wo safee ɲaa, n ko n be laugh le ma ka jele. A ye ɲiŋ meŋ safee ɲiŋ, n ko a ye F te ɲiŋ kono de, anduŋ laugh le ma. Yara wo le mu. Bari maŋ fuuti jee, anduŋ i ka a fo le laugh. Kumoo la fo ɲaa, laugh, bari i buka naa F soto kumakaŋo ɲiŋ kono. Ok, ok. So i ka a je itelu la kaŋo la tu, a safee ɲaa le be wo ɲaama, i si kuma doo fo, a tara, you know, i ye a faliŋ jee, bari a mu itelu la kaŋo ke ɲaa le ti. Ok, all right, that's fine. Ok, a be meŋ nooma doroŋ, wo le mu komi, biriŋ a ye safeeroolu ke, komi a ye safeeroolu foloo wandi kaŋolu le la. A ye a jiibee ko i maŋ taa noo, parce que n na kumoo fo ɲaa doolu bi jee ka muluŋ ne, a tara a maŋ ke koto kiliŋ ti. Wo loŋ tooɲaa ti. I ye a faamu? Woto melu ye a loŋ ko i la kumoolu maŋ ke safee, melu la kumoolu mu safee ɲaa kiliŋ ti, wolu le ɲanta deŋ na alphabet kiliŋ na pour ka a safee ka taa noo. Yoo, a safeeroo sonoyaata, anduŋ a loŋ fanaŋ sonoyaata. Bii, alhamdulillahi rabbil alamina, Gambiyanoolu ye a je le, moolu be a karaŋ kaŋ kende, kende, kende faŋ. Bari a te ke la ɲiŋ ti fanaŋ ko ka a karaŋ doroŋ ka tu wo ɲaama jee, hani i be a karaŋ na le, i be baluwo karaŋ la jee, i ɲanta i baluu la meŋ. Kaatu n ko moolu maŋ laa ɲiŋ na ko moo ye karaŋ, a ye jii naŋ, a ye tara siiriŋ ka a maŋ doo bosu. Wo duŋ ye muŋ ne karaŋ? Yoo, niŋ i naata a jiibee, bankoo la pasentoo, ɲiŋ moo miliyoŋ 6 meŋ bi jee, i ka tara moo pasentoo la karoo la 15, i ka wo doroŋ ne jiibee jee. Haa. Saayiŋ bii, niŋ n ko, misaali fee, Talib Bensouda, walla n ko Adama Barrow, walla n ko, feŋke, a tondi, ɲiŋ Ousainou Darboe ɲolu. Saayiŋ misaali fee, ŋa wolu le jiibee, wolu ye wandi kaŋo le karaŋ, i ye kudu tee noo jee, misaali fee, i keta politicienoo ti, duniyaa bee ye i loŋ. Saayiŋ ɲininkaaroo mu jolu le ti, i niŋ jolu le siita class kabiriŋ grade 1 fo grade 12 fo university, i maŋ melu maakaŋo moyi? Wolu le. I maŋ minnu maakaŋ. Hani bii duŋ i be baluuriŋ. Woto wo ka dandi la ko woto a maŋ ntelu benefit. Baawo bankoo be, niŋ i ye Ousainou Darboe ɲininkaa, kabiriŋ a la primary school, a faŋo maŋ a bee loŋ. Aniŋ miŋ bee. Wolu bee maŋ ke noo feŋ ti bankoo kaŋ, ate kuŋ kiliŋo doroŋ ŋa ate le je noo. Mama Kandeh niŋ jolu le ye a damuta ɲoo la, ŋa ate kuŋ kiliŋo le loŋ. Mamadou Sabalu ɲoolu kata, atolu bee, ali niŋ jolu le ye a damuta ɲoo la bii, mennu ye a loŋ ko m maŋ i je noo. Woto a maŋ tara n nafaa kaŋ. A maŋ tara n nafaa kaŋ. Baawo m bee maŋ a loŋ. Hani bii bankoo meŋ mu moo miliyoŋ 2 ti, hani bii a karambaloo le siyaata a karaŋ na. I te hani laa la. A karaŋ na. Haa. Bari saayiŋ i ye sumaŋ meŋ la tubaaboolu yaa, bii moo te wolu la bankoo kaŋ meŋ buka safeeroo ke. Hani i tuloo buka moyiroo ke, i daa buka diyaamu noo, bari diyaagoyaa i ka a safee. I ka a safee le. Woto i be a loŋ na ko feŋ ne be laariŋ fatafiŋolu kuŋ kaŋ, i te meŋ samba noo la, bari i fee i be a samba noo la. I ye a faamu? Yoo, niŋ i naata ite la bankoo karaŋo sonoyaata, a maŋ jari miliyoŋ bondi la, a maŋ jari kene waafoo la, a maŋ jari feŋ wo feŋ na, bari ntelu yaa hani bii a be wo le ɲaama. Wo bee, i ye naa wo bee joo fo i pareeta, hani saayiŋ dookuu maŋ soto. Dookuu maŋ soto. Kaatu fatafiŋolu ye meŋ miira karaŋo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲanta ɲiŋ tubaabu kaŋo doroŋ ne karaŋ na, i ye dookuwo ke a la, a tara a kotoo te wo ti. I ye meŋ noo, wo le ka i baluu. A maŋ ke ko i ye kaŋo meŋ noo. Noo nte Angleterre, jolu le bi jee, mennu andu joblessolu bi jee hani bii. A maŋ siyaa de, bari a bi jee le. Woto kaŋo buka moo dookundi, hani i ye muŋ ne noo, wo le ka moo dookundi. Woto biriŋ i ye kaŋo dii ntelu la, i ye a ke ntelu la ko niŋ i ye ɲiŋ kaŋo moyi doroŋ a banta, ite le mu feŋo bee ti. A tara kaŋ kenseŋo wo le karaŋ maŋ naa metis soto a ko. I maŋ a je wo le ye a tinna feŋ baa bee niŋ i taata fo i jiita doroŋ, saayiŋ, certificate ka jurumaŋ, bari baara buka soto. Baaroo buka soto. Woto saayiŋ bankoo meŋ na fondinkewolu be jurumariŋ, dookuu te wolu la, feŋ maŋ soto, i ɲanta ka dookuwo ke meŋ na, ite ye a miira wo bankoo bi taa kaŋ ne, fo a be faa kaŋ. Wo bankoo maŋ tara taa kaŋ, wo bankoo be faa kaŋ. Wo bankoo maŋ tara taa kaŋ. Yoo, fulanjaŋo, moolu be ke la dindiŋolu karandi muŋ ne la, ɲiŋ kamma la ko i ye i la bankoo nafaa loŋ, ɲiŋ kamma la i ye i la bankoo kanu, ɲiŋ kamma i la taarikoo i ye wo loŋ, i la alifaa foloolu, ɲiŋ kamma la ko i la aadoo i ye ɲaŋ wo to. Bari a jiibee ntelu la karaŋo ka m bayi n na aadoolu bala le, a ka m faaɲolu ke moo jawoolu diŋ ɲaa koto jaŋ. Kaatuŋ biriŋ dindiŋo be sanji 4, i ye bukoo meŋ landi a siŋ kono, a ɲaa ye faa tubaabu le ye bukoo la kooba bala. Biriŋ a dunta bukoo ɲiŋ kono, wo la biographie, wo le mu a koomoo, wo faamaa mu jumaa le ti, wo faamaa mu jumaa le ti, wo keta ɲaadii le, wo keta ɲaadii le, a ye wo le karaŋ fo a jiita university, moo koyi kuwo. Hani i ka a jamfandi faŋ, saayiŋ, i ye a loŋ saayiŋ duniyaa bee soota ɲoo kaŋ ne. I maŋ a je ite be fo Germany, bari niŋ i be diyaamoo la jaŋ, doolu be Australia, doolu be America, doolu be dinkiraa kiliŋo to. Now, ideology miŋ naata, wo le garaawuta miŋ be nuŋ jee. Because saayiŋ, internet o, m be internet jamaanoo le kono. Saayiŋ foloo to n ka minnu soto jaŋ komiŋ, i ka musoo soto, i ye dindiŋo soto, i ye bambaaniŋ diŋo soto, miŋ niŋ dindiŋolu ka tuluŋ. I ka a je, ntolu ye bedtime story soto le, wo le mu taaliŋ taaliŋo ti. Anduŋ ɲiŋ buka laa dindiŋolu dammaa ye. Bari hani keebaalu faŋo, i si a je m bee ŋa beŋ, ŋa taaliŋolu laa, wo taaliŋolu kono ŋa walaadaalu soto jee miŋ mu lesson ti. Ka a tandi ko, i ye a je le miŋ keta suluu la, niŋ ite fanaŋ ye a ke, wo siifaa le be ke la i la. So wo ka a saabu i ka i hakiloo tu. Bari saayiŋ muŋ ne naata ke? Internet o naata, smart TV le naata. Saayiŋ i taata buŋ wo buŋ kono, i ka Johnny Johnny Yes Papa, aniŋ ɲiŋ kundiŋolu, wolu le ka n na dindiŋolu karandi, niŋ wo le ka meŋ, anduŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko i be m bulu. Jamaa jamaa fayi buka a loŋ n na kaŋo la, i ka wolu le foloo loŋ janniŋ i be a loŋ na ntolu faŋo la kaŋo la. I ye a miira, n ko as an ideology, i la miiroo to, frankly, honestly, i ye a miira, you know, ŋa a loŋ ne nothing is late, but ali la sinfaa be ɲaadii le? Kabiriŋ a dati. I ye a je ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, bii bee sotota le, i ye translating koto ɲiŋ dindiŋ filimoolu teŋ. Pour dindiŋ filimoolu. Haa, dindiŋ filimoolu be ke. Moolu be ɲiŋ access la noo ɲaadii? Ɲinnu mu kibaaroolu le ti minnu ye a loŋ ko moolu suulata ka i loŋ, bayiri ŋa a bee taata a naata, a bee mu karandiroolu ti. Moo jamaa le be jiibeeroo la, moo jamaa le be lamoyiroo la. Ɲiŋ wolu sotota, wo materialolu sotota, miŋ ye a loŋ ko i si access noo pour i la dindiŋolu. I ye a miira moo be ɲinnu access la noo ɲaadii le? Aniŋ n na question labaŋo, ali la sinfaa be ɲaadii le? Ayiwa. Bii teŋ, alhamdulillahi, kaatuŋ hani ɲinaŋ saŋo kono, baara baa doo keta Conakry, Kofi Annan University to. I ye ɲiŋ kasetolu le present, mennu ye a loŋ ko dindiŋolu si kari saŋ noo ka i jiibee. I bee ka diyaamu n na Nko kaŋo piyo piyo le la, meŋ ye a loŋ ko wandi kaŋo buka ɲaami jee fereŋ. Ɲiŋ suluu niŋ saɲolu, i ka tara Nko kaŋo le fo la, dindiŋolu ka meŋ jiibee de, i faŋolu si a jiibee, i ye a loŋ ko i ka meŋ fo. I be ka meŋ fo. Aniŋ ɲiŋ jatoolu niŋ ɲiŋ suluwolu teŋ, wolu fanaŋ na ɲiŋ wula kono maaɲaalu bee, i ka a bee fo n na Nko kaŋo le. I ye a je le. Aniŋ documentary melu ye a loŋ ko i be keriŋ, i si a bee play noo, a bee be n ko kaŋ la. Bii alhamdulillahi, wolu bee be keriŋ ne, moolu bee la waatoo taa. Moo moo ye meŋ noo wo ka taa niŋ wo fannaa le. Wolu be keriŋ. I ye a faamu? Yoo, meŋ bi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ adamadiŋo lafita ite suuɲaa la doroŋ, a be ɲiŋ feŋ siifaalu le dii la ite la, meŋ be ite la kaŋo faa la. Faa la. I ye a faamu? Wo le ye a tinna niŋ Kodiba tuusoo meŋ bee be Afrika, aniŋ kuu koteŋ sponsor meŋ be keriŋ, kaari ɲolu le maakoyi ɲiŋ to, lillahi wa rasulu daa ti jee. Kuu doo, kele doo le be duuma, niŋ n faata doroŋ n maŋ bo i kalama. Itelu be wandiyaa le loo kaŋ, ka wandi kaŋolu protect i la bankoolu kaŋ, i faŋolu mu i la bankoolu kaŋ tuŋarankewo ti, i la kaŋolu mu i la bankoo kaŋ tuŋarankewo ti. A munda a ka ke kuu le kaŋ de. A ka ke kuu le kaŋ, kuu buka ke kenseŋ, moo koyoo buka a la kodoo, a keta Arabu le ti baŋ kaŋ. Wolu be ɲiŋ jaamee loo meŋ bee la kenseŋ de, Ala kuu ti jee. N ko, moo meŋ maŋ a dimmusoo dii i la jaŋ, alikiyaama ite la ɲiŋ be dikiri wo la ko, i niŋ wo bi taa sii la platform le kaŋ, sani siiraŋo le kaŋ, ali kofi meŋ ɲoo fee. Ite ye a miira a la miiroo mu wo le ti. Moo meŋ i daa maŋ a diŋo la, i ye a jiibi. Jee saketa domondiŋ, muruŋ naŋ jee, i ko moo miŋ maŋ. Ayiwa. I ko moo miŋ maŋ. N ko jaamee loolu ɲinnu melu be keriŋ, aniŋ ɲiŋ tamaree diyolu melu bee be keriŋ teŋ, aniŋ ɲiŋ fonkoolu melu be keriŋ, a tondi, aniŋ ɲiŋ layandiyolu melu be ka Ala kuu ti jee. Haa. I ka a dii meŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dii moolu la, melu si ntelu la Arabuyaa identity protect wandi bankoo kaŋ jaŋ, hani a tara n ti jaŋ. N na kaŋo le ye yiriwaa. Baawo adamadiŋo la kaŋo ka yiriwaa ɲaameŋ, i ka sotoo ke a la wo le ɲaama. Wo le ye a tinna i ka miliyoŋo dii. N ko, moo meŋ ye i baŋ ka a dimmusoo dii ite la jaŋ, ko i niŋ a bee mu misilimoo le ti. Ite la jikoo fee, alikiyaama ite niŋ wo bee be sii la sani siiraŋ kiliŋo kaŋ, ali ye wo meŋ, arijana be seneyaariŋ ɲaa. Moo meŋ ka ite bayi a la bankoo. Allahu akbar. Moo meŋ ye a loŋ ko ite ka taa a la bankoo kaŋ, i ka wuluu a la bankoo kaŋ, i diŋo ka wuluu jee, wo bee, hani i diŋo wuluuta jee, i dindiŋolu wuluuta jee, luntaŋo le mu itelu ye wo bankoo le kaŋ. I be i murundi la naŋ i la bankoo kaŋ, i maŋ lafi i la bankoo kaŋ. Ite ye a miira alikiyaama wo be jikiriŋ ne ko arijana be seneyaariŋ ɲaama, a be wo siloo le tandi ite kaŋ, ko ite naata i sii sani siiraŋ kiliŋo kaŋ. Ali ye wo meŋ. Ali kafiri miŋ jee, walla leminaatolu niŋ kuu kata. Wo mu ɲoo nenewo ti. Waaw. Meŋ be keriŋ doroŋ, wo le mu wandi agenda le be waafi kaŋ n na bankoolu kaŋ, fatafiŋolu maŋ tara a kalama. Saayiŋ i be muŋ ne ke noo la, ɲiŋ doŋolu ye a deŋ n ye civilisation la, ɲiŋ doŋolu ye a deŋ arijanna. Arijanna kuu ti jee, jahannama kuu ti jee. Jee. Aha. Haa, n be lamoyi kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i buka taa moo koyi bankoolu kaŋ? Turki, muŋ ne ye a tinna i buka taa wo to? Misilimoolu le mu wo ti, i buka taa wo to. Muŋ ne ye a tinna i buka taa Pakistan ɲolu niŋ Bangladesh ɲolu? Hani bii wolu la aadoolu le be i bulu, i la maaɲootaa ɲaalu le be i bulu, i la toolu le be i bulu, i la karaŋo, educational system le be. Muŋ ne ye a tinna i ka i ɲaatiliŋ ntelu la, baawo i ye a loŋ ko ntelu le mu danfu dari ti. I maŋ a je Afrika le ka kuwo bee accept, bari Afrika ka kuwo meŋ bee accept, moo buka wo accept ate ye a la bankoo kaŋ. A la bankoo kaŋ. I ba, haa, Afrika niŋ Chinese naata, a na aadoo si naa a ye sowo wo la. Indianoo na a la aadoo ye naa a ye sowo wo la. Pakistanoo na a la aadoo ye naa a ye sowo wo la. Araboo na a la aadoo ye naa a ye sowo wo la. Tubaaboolu, niŋ i naata wolu jiibee, tubaabu karambuŋolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko they are technical schools. Minnu ye a loŋ ko i si taa jee, i ye mecoo niŋ jee. Because wo kono m maŋ a fo a siyaata. Bari doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i niŋ mecce kendoolu bota naŋ wo karambuŋolu to. A tara i maŋ taa university, i maŋ taa GTTI faŋ. Bari ɲiŋ karambuŋolu to technical training niŋ kuu bota naŋ jee. Bari niŋ i naata jee i ka n na syllabusolu tara jee le, woodwork, wo le mu carpenter ti, metal work, aniŋ kuu siifaalu, i ka wo tara n na syllabusolu kono. Yoo, bari niŋ i naata i ye Arabulaa jiibee, tooɲaa loŋ misilimeyaa beteyaata. Anduŋ ntolu mamaɲolu mu misilimoolu ti. Bayiri ntolu wuluuta misilimeyaa le kono, ŋa wolu tara misilimeyaa le kono. Bari niŋ i naata a jiibee, kuma kiliŋ fo jaŋ jee kummaata, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka karaŋ ɲiŋ kamma la ka i faŋo noo, jee kummaata baake. Bari ntolu ka miŋ ke, n ka karaŋ fula le ke. Foloo foloo i ka wandi kaŋo le foloo karaŋ. Ite i la kaŋo moyi le fo ka baŋ. I ye naa muru i ye wandi kaŋo karaŋ fo ka baŋ. I la wo wandi kaŋ karaŋo bee, i maŋ a niŋ mecoo samba ɲoo la, mecoo ye i daŋ fo ka baŋ. Because mecce niyo ye waatoo le soto. Niŋ i taata fo i ye musu kiliŋ soto, musu fula, i buka mecce niyo ke, i buka mecoo nii noo. Because mecce niilaa buka kodi soto, a taata a nii le. Because saayiŋ i lafita dookuwo le. Bari i ka a je ŋa miŋ fanaŋ korosi Gambia, tooɲaa loŋ moo doolu si a fo, Pa Modou maŋ fanaŋ, bari moolu la miiroo teŋ kiliŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ maakoyiroolu miŋ bee ka naa, a bee ka ke jaameŋolu ti, ŋa taa ŋa sali. Bari niŋ i naata a jiibee, m maŋ anything je niŋ a naata ɲiŋ Arab fenkoolu to teŋ, minnu ye a loŋ ko i ye technical subjectolu soto jee le, carpenter soto, miŋ ye a loŋ ko niŋ i jiita karambuŋo to, at least, i fanaŋ si a fo ko, hani m maŋ dookuwo soto, m be n faŋ noo la noo niŋ ɲiŋ na le, Basiru. I ye a miira wo kuwolu be ɲaadii le? So i ye a miira n ko be ɲinnu sofu la le, miŋ ye ɲinnu soto, a ye ɲiŋ doolu soto, wo kana taa n ko fanaŋ soto. I la miiroo to, m be i ɲininkaa la in your honest opinion. Ok, i ye a loŋ bii teŋ, n ko bukoolu be keeriŋ melu ye a loŋ ko niŋ i lafita ke la, i ka computer doroŋ ne karaŋ. I ka computer? Ka computer karaŋ a la, niŋ i lafita ke la computer operator ti, n ko bukoo bi jee le, i be i karandi la wo la, i be ke la computer operator ti. Wo bukoolu bi jee le. Niŋ ite lafita ke la doctoroo le ti, ka booroo bondi, ka moolu jaara, wo boori kitaaboolu fanaŋ bi jee le, i be i karandi la wolu la, i ye wo fanaŋ noo. Bii moo ka n ko karaŋ, niŋ m be Lajine ɲolu to, komi ite la kuwo ma, bari karamoo Ibrahima ɲolu ye a loŋ ne n ka meŋ fo wo lemu tooɲaa ti. Lajine ɲolu, Mali ɲolu, Burkina Faso ɲolu, i ka fondinkewolu je le, i ye i la bitikoolu yele, komi habati sawda be ɲaameŋ, i faŋolu le ka i la booroolu produce, i buka a bondi noo daa wo daa. N na ɲiŋ wolokoyoolu niŋ ɲiŋ maama kunkoyoolu niŋ kankanaŋolu, i ka a dadaa beti ma, ka a bee sonsoŋ, ka a ke ɲiŋ bidoŋolu kono, melu ye a loŋ ko a be siliniŋ ne. Niŋ ite faŋo ye a je doroŋ, i be a miira la direct naa a bota naŋ, wanti bankoolu le kaŋ a naata. Anduŋ i be baluu kaŋ wo le la, ndoolu bi jee, nte ŋa doolu loŋ, wolu be bunɲaŋo loo kaŋ wo le la bii. Wolu nene maŋ tubaabu karaŋ ke ma. I la wo booroolu ka moolu jaara. I lafita, i suutata feŋ wo feŋ diŋ na, jaaraloo keɲaa wo keɲaa, i la wo booroolu, niŋ i futata jee doroŋ, i makoo, i ka meŋ ɲini a jaarata. Feŋ wo feŋ niŋ ite ye a loŋ, i faŋolu ko niŋ a maŋ ke saayaa booroo ti, wo doroŋ ne te. Bari ite ye feŋ wo feŋ loŋ, niŋ a ye a tara ko hadamadiŋo ka i jaara la, i ye a bee soto, i ka a bee bondi na ɲiŋ jaaraloolu le kono jaŋ. I ye a je Pa Modou, moolu ka a miira ko yiroo, Ala ka a fii la bankoo kaŋ kenseŋ, hani. I ye a je ite be bankoo meŋ kaŋ, Ala ye wo yiroolu melu kii jee, ite le be a loŋ na, ite le maŋ a loŋ i ɲanta i baluu la wo yiroo la, bari i la jaaraloo be wo yiroo le kono. Wo yiroolu le bala, meŋ be i la bankoo kaŋ. Meŋ be i la bankoo kaŋ, moo wo moo ye a la bankoo jaaraloo tu jee, a ka a be depend na moo le kaŋ, wo niŋ saasaa te talaa la. A jiibee doroŋ waatoo meŋ na n faaɲoolu ka jaara jaŋ ne, wo tumoo sanji kemoo. Bii, n ka a fo sanji 50 le ko alifaalu. I bee be taa kaŋ. Wallahi, wallahi. Waatoo ɲiŋ saasaa maneelu maŋ siyaa de. Ɲiŋ saasaa maneelu bee mu tubaabu duu saasaalu le ti, melu ye a loŋ ko i maŋ ke ntelu yaa. Baawo moo wo moo diŋ, i la sii dulaa to, Ala ye i la baluu dulaa ke wo. Ala buka moo siindi dulaa to, ite baluu noo la daameŋ. Wo le ye a tinna niŋ na jee booroolu, i ka a karaŋ, i ka a loŋ, i ka moolu jaara, diyaa kuyaa i ka kendeyaa. I ka jaaraloo karaŋ. I ye a faamu? Woto i be a je la ko fannaa wo fannaa, ite lafita wo le karaŋ na, n ko wo bukoolu bi jee, ite bi taa, komi niŋ i ye karaŋo noo fo ka pare saayiŋ, i ka ite ɲininkaa le, ite lafita fannaa jummaa le taa la. Niŋ ite lafita fannaa meŋ taa la saayiŋ, i ye i dii wo moolu la, i ye i karandi, i ye wo fannaa noo, i ye ke wo ti. I ye a faamu de? Anduŋ mansakundaa ɲanta feeroo le kata la, meŋ ye a loŋ ko skills centre si siyaa bankoo kaŋ, moo wo moo diŋ, a kana moo 500 mara, niŋ a tara wo dindiŋ 500 ate maŋ dinkiraa yere noo wolu ye karaŋo koolaa, i si taa i la baluwo karaŋ daa. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Banku wo banku ye i la miiraɲaa ke teŋ, i ye i la moolu tu i faŋ bulu teŋ, ite bankoo te taa la hani dinkiraa kiliŋ. Hani dinkiraa to. A jiibee baŋ, karambuŋ jolu le be ntelu la ɲiŋ bankoolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko dindiŋ 500 i bi taa i bee tara jee, wo dindiŋ 500 bee, somandaa i ka wuli le doroŋ i ye karaŋ, niŋ a bota wo la doroŋ i ye tara laariŋ wo ɲaama. Ka kuu kiliŋ dirisi kiliŋ ti jee meŋ ka i jii aniŋ skills ka jii. Bari mansakundaa ka a miira ɲiŋ ne ɲanta n na bankoo sambu. A ye a tara mennu ye wo karaŋo dii ite la, wolu la bankoo kaŋ a te wo ɲaa. A te wo ɲaa. A te wo ɲaa. No. Banku wo banku, Minister of Education ɲanta leetaroo kii la karambuŋ bee to, daa wo daa ye a loŋ ko i ka dindiŋolu muta jee. A maŋ ke ko i ka karaŋ ne i ye jii talaŋ fula i ye sayi. Fo ka i dii ite la doroŋ i be sabatiriŋ yaa, i ɲanta sanji 10 ne ke la jee, sanji 20, i ɲanta wo le ke la jee. Baŋ, karammoo wo karammoo, niŋ a tara ite skill center yele noo le i la wo karambuŋo to, wo to karambuŋo ɲanta soro na le dindiŋolu ye janjaŋ diyaa ko a bee taa meccoo karaŋ. A bee taa meccoo karaŋ. Saayiŋ a jiibee baŋ, niŋ ntelu la bankoo le be talaariŋ ɲoo teema teŋ. Moo 500,000 bi jee, wolu ye tubaabu karaŋo karaŋ. Moo 500,000 kono, 15 wolu le be ke la noo feŋ ti jee. Ɲiŋ moo 500,000 fanaŋ, wolu fanaŋ ye taa Arabu karaŋo la. Another million kiliŋ be siiriŋ, mennu maŋ wande kaŋ, wolu maŋ Arabu karaŋ, tubaabu karaŋo de jee te la. Saayiŋ bankoo bi taa mintoo? Wo kawakuyaata le. Fo woto n si wuli le, ŋa jiibeeroo ke. Mansakundaa ye jiibeeroo ke. Aniŋ fanaŋ, miiroo fanaŋ mu meŋ ti, moolu la mindset wala n na miirali ɲaa ti. For example, jaŋ, n ka a je le foloo to, niŋ konoo ka i dimi. I se, because ŋa wo exampleolu je le. Konodimoo niŋ a ye i muta, i si taa Faa Sanaya, miŋ fele Jilakumu jaŋ. A ka ɲiŋ hata kaasoo le taa doroŋ, a ye jiyo ke a kono, a ye jambandiŋ taa doroŋ, i ka a fo a ye fo baatiyoŋ foroo. A ye a taa doroŋ, a la tupoo ke a bala, a ke jee kaasoo kono, i ye a miŋ doroŋ, within 5 minutes konoo ye sumuyaa. Anduŋ paracetamol fanaŋ ka ɲiŋ ne ke. I ye a je le, anduŋ ɲiŋ faŋo tariyaata ka tambi paracetamol la. I ka a je ko moo niŋ a ye katoo soto walla kuboo, a si taa foloo to ntolu la jaŋ bee ka taa ɲoo fele le, niŋ miŋ kubita, kee doo bi jee ka a fo a ye Bakari, wo le ka kuboolu dundi. Bari niŋ i siŋo katita, kati ɲaa wo ɲaa, niŋ i futata a la, niŋ a ye a dundi, niŋ a siyaata, a siyaata lookuŋ fula. Bari saayiŋ, miirali ɲaalu miŋ bi jee, wo lemu ɲiŋ ti ko, wolu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, n maŋ ɲaŋ na wo ke la. Kaatu ko foloo foloo ite ka ɲiŋ booroolu miŋ fo Burkina Faso, niŋ n ko naata jee ko i be wo siifaa ke la. Foloo foloo moolu be miŋ ke la, lab jumaa le ye ɲiŋ booroolu check, certify fo i beteyaata le, fo i la dose kaaɲanta le, fo a maŋ kaaɲaŋ? Basiru, ɲiŋ be ɲaadii le? No, i ye a loŋ, n ka wo le fo i ye, niŋ moo lafita i ye baluu ate la, a be kuma le dii la ite la, mais i ye a loŋ ko ate te fee bo la, bari ite fee wo le be ke la. Ite fee, haa. Niŋ i naata i ko ntelu ye ko n ɲanta a check la le foloo, ka a jiibee ko ɲiŋ booroolu si miŋ noo le. Saayiŋ ntelu ye a, jumaa le ka booroo dadaa noo a faŋ ye ka a check noo, ka a je ko a beteyaata walla a maŋ beteyaa? A beteyaata fo a maŋ beteyaa. Aduŋ kunoo a ka miŋ ne, a buka moo faa. Aduŋ kunoo a ka miŋ ne. Yoo, saayiŋ i ye muŋ ne dii n na docteur la, wo lemu ɲiŋ ti ko, ntelu maŋ ɲaŋ na n fansu, puru ɲiŋ kamma i ka meŋ ɲiniŋ doroŋ, wo lemu kana fansuŋ feŋ create noo. Hadamadiŋo meŋ ka fansuŋ feŋ dadaa, n si kari ite kaalu saŋ. Haa, meŋ buka a fansuŋ feŋo dadaa noo, wo ka a saŋ ne, wo nene te loo noo la a siŋ fuloo la. Saayiŋ i lafita ŋa depend ne puru ka a saŋ na, baawo, niŋ i ye wo fo doroŋ, woto itelu le ɲanta a check la noo, ka a jiibee booroo beteyaata, woto boori kendoo ɲanta bo la itelu le bulu, a maŋ ɲaŋ na bo la ntelu bulu jaŋ. Saayiŋ i be a je la ko n na wo lonnaalu mennu ka booroo dadaa noo i faŋ ye, saayiŋ wolu la londoo be faa la le, baawo muŋ ne mu ŋa wolu ke moo fuuriŋolu le ti, saayiŋ ŋa a ke ko i maŋ feŋ loŋ booroo kuwo to. Bari hani a tara n faŋolu ye a dankeneyaa i ka meŋ dii moolu la a ka jaata. Yoo, saayiŋ tubaabu karaŋo la fannaa la, wolu ye n jutundi wolu la le ko, wolu maŋ londi soto ka a sumaŋ ko, booroo ɲanta ke la ɲaadii le, a ɲanta miŋ na ɲaadii le. Saayiŋ i be a je la ko, wolu la londoo ɲiŋ wo faata le, saayiŋ n be depend na tubaaboolu taa le kaŋ. Wo le bi naa la, diyaakuyaa m be wo saŋ na, saayiŋ ntelu te feŋ bondi noo la duŋ n si n faŋ jaara noo meŋ. Foloo. Saayiŋ, waajibaa ɲolu fanaŋ naata, niŋ wolu maŋ feŋ wo feŋ kalamuta doroŋ, wolu fanaŋ ye haraamoo laa jee. I ko niŋ i faata i bi taa jahannama. I ye a je ɲiŋ kuu fula le be fota finduu kele kaŋ. I ko niŋ i faata i bi taa jahannama le. Ŋa wo le fo fanaŋ ko niŋ jahannama faata a joo ka tele faa, faa ko moo maŋ taa, a ko Seyi Sidi Ali Jane ko moo maŋ taa jee de, i naata de, n ka gat ɲoo dundi jee de. I ye a je, niŋ wolu fanaŋ ye a je simbulalaa bi jaŋ. Haa, niŋ wolu fanaŋ ye a je simbulandilaa bi jaŋ, niŋ i siŋo katita, a ka i siŋo bulandi. Niŋ a ye i siŋo bulandi, a ye tafoo dadaa, walla a ye safeeriŋo dadaa, a ye a siti i siŋo to. A te bo safeeriŋo je la doroŋ, ate fanaŋ be kili la ko haraamoo le mu i ti, a be a fo la i ye sirikoo le mu i ti. A be aayoo fo la i ye ko sirikoo le mu. Niŋ a ye Araabu kaŋ baa fo i ye doroŋ, pati ite ka a kuntu le. Saayiŋ wo mooroo ye a ti, ate duŋ buka sinjaara noo. A ye wo Araabu kaŋo meŋ bee fo i ye, Kuraanoo bee be a kuŋo kono. Niŋ ate faŋo siŋo katita a buka a jaara. Bari saayiŋ meŋ ɲanta ite jaara ka a fo i ye wo be sirikoo le kaŋ. Ate duŋ maŋ feŋ noo a ɲanta ka meŋ ke moo ye. I ye a je ɲiŋ kuu fuloo le be fata finduu kele kaŋ. Araaboolu naata le wolu ye n kele niŋ haraamoo la karoo la. Tubaaboolu naata le wolu ye n kele ko m maŋ miŋ ɲaa loŋ, m maŋ bo ɲaa loŋ. Saayiŋ ɲiŋ feŋ wo feŋ niŋ saayiŋ i ka n muta puru ŋa depend moolu kaŋ, kana depend n faŋo kaŋ. A munta n faŋ, ntolu maŋ ɲaŋ na feŋ ke la n faŋo, ntolu be ke la doroŋ ko deenaanoo, niŋ i ye doo saa taa, i ye a bula feŋ wo feŋ kono, i ye feŋ wo feŋ ke a daa kono, a ka wo le kunuŋ. A ka wo le kunuŋ. I maŋ a je fo n siyo jamfata. N jiibee n be ɲaadii. I ka a loŋ ne ko fatafiŋo le bii teŋ, fatafiŋo le siyo dooyaata moo bee ti. N ko n buka siimaayaa. Kaatu i maŋ lafi ŋa feŋ produce noo n faŋ ye. Niŋ i saasaata jaŋ, niŋ i saasaata jee ko ali a samba Morocco. Morocco maŋ ke tubaabu duu ti. Niŋ i saasaata i ko ali a samba Tunis. Niŋ i saasaata i ko ali a samba Turkey. India. Niŋ i saasaata i ko ali a samba India. Aniŋ niŋ i naata wolu jiibee, niŋ i ye India jiibee, tooɲaa loŋ Angale kaŋ fo ka fo jee, bari i ye fansuŋ safeeroo soto le. Niŋ i taata Turkey fanaŋ jiibee, niŋ i taata Turkish-olu fanaŋ jiibee, aniŋ dulaa koteŋolu niŋ dulaa koteŋolu to. So ŋa a miira, ntolu Fatafinduu, ɲiŋ tooɲaa loŋ, nte la miiroo to m meeta West blame la baake le. M meeta Araaboolu, ŋa Araaboolu jalayi le for long time, ŋa tubaaboolu jalayi le for long time. Bari ntolu faŋo loŋ problemoo ti right now. Because janniŋ tubaabu niŋ Araabu bi naa, m be baluuriŋ ne. N na baluuraa ɲaalu be ɲiiɲaariŋ ne. Bari biriŋ i naata through their ideology, i ye n penetrate ntolu taa. A jiibee rek, a ka foloo kabiriŋ i dindiŋ niŋ i be karambuŋo to, saayiŋ ne wolu doolu buka ke because of civilization, human rights and so forth. Bari foloo to niŋ i be karambuŋo to, ntolu la waatoo la, i ɲinata i ye Mandinka kaŋo kanata i bulu, i ye wulu kuŋo duŋ i kuŋo to. I ko i vernacular le fo. I ye a je. So, niŋ i naata fo a ye tubaaboolu kono, niŋ i ko language, wo loŋ kaŋolu ti. I buka ntolu la kaŋolu bula jee ko wolu mu kaŋo le ti. Afrika kaŋ te jee miŋ mu kaŋo ti. Ɲinnu bee mu dialect le ti. Bari niŋ i ko language, wo le mu Araboo ti, wo le mu English ti. Because niŋ i naata i la kayitoolu baa fo, niŋ i ko language, i ye a expect le i ye ɲiŋ fo. Bari niŋ i ko language, i ye Mandinka ke jee, i be i ɲininkaa la foloo, what is this? Muŋ ne mu ɲiŋ ti? So ŋa a miira saayiŋ kiloo ɲanta ke la ntolu faŋo le kaŋ, ka a je ko ite ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, a ye janjaŋ faŋolu ŋa loo, moolu ye miŋ ɲapi n kaŋ, bari itolu le ka a dii n na, kabiriŋ miiroolu to loŋ baŋ, anduŋ i ka i miira ɲaamiŋ, i be baluu la wo le ɲaama, kabiriŋ jaaraloolu to loŋ baŋ, kabiriŋ i la kuu keeɲaalu to loŋ baŋ, kabiriŋ i la diyaamu ɲaa loŋ, everything. So, ŋa a miira saayiŋ ntolu faŋo loŋ. So, Basiru, saayiŋ ali taata baake le. Hani bii n lafita le i ye jee jaabi n ye. Ali ye sinfaalu miŋ taa, ka a je ko, walla muŋ ne mu ali la target ti, misaali fee ka a fo, janniŋ sanji 20 ɲaato, ŋa ɲiŋ hayma le ko, ɲiŋ si ke noo le. No, sanji 20 siyaata le. Wo siyaata le. Haa, wo siyaata le, n buka sanji 20 konti jee. Kaatu karaŋo loŋ meŋ ye a loŋ ko a tariyaata le. A tariyaata. Karaŋo ɲiŋ, keebaa ɲiŋ ŋa a hayma dindiŋ wo dindiŋ, niŋ a ye walaa 33 taa doroŋ saayiŋ, a si feŋ wo feŋ diyaata, a si a bee safee noo a faŋo ye le saayiŋ. Anduŋ a ye feŋ wo feŋ je fanaŋ a si a karaŋ noo. I ye a faamu? Yoo, saayiŋ, a jiibee dindiŋ kiliŋ wo dindiŋ kiliŋ, niŋ wo ye walaa 33 soto, wo maŋ taa sanji kiliŋ na. Saayiŋ wo niŋ wo naata, wo fanaŋ ɲanta jolu le karandi la wo sanji kiliŋ kono koteŋ? Wo le ye a tinna ntelu la haymaroo buka sanji 20 sii. Anduŋ Afrika bee kuwo le mu wo ti, a semboo be dooyaariŋ Gambia le foloo, bari bii Mali ɲolu to, Burkina Faso ɲolu to, ɲiŋ Mandiŋ jamanoolu kaŋ, a semboo warata baake. Nte ŋa a miira a semboo warata jaŋ ne. Yaa de i ko a semboo dooyaata jaŋ ne. No, no, no. Banku kiliŋ na karambuŋo, n si a fo, karambuŋ kiliŋ doroŋ, niŋ i taata Mali wo to, karambuŋ kiliŋ wo le ka moo siyaata Gambia meŋ be a karaŋ kaŋ. Karambuŋ kiliŋ doroŋ. Haa, wolu ye i la reedi buŋolu soto a la le, i ye i la tele buŋolu soto a la, i ye i la feŋo bee soto a la, journalistolu i ka safeerolu bee ke ɲiŋ ne la ka report. I la feŋo bee i ye a bee soto ɲiŋ ne. I ye a faamu? Yoo, i maŋ a je, wo le ye a tinna a domandiŋo le be Gambia, ntelu maŋ semboo soto jee foloo. Bari mennu ye a semboo soto, wolu ye a loŋ ne. I ye a karaŋ, i ye a loŋ, i ye diŋolu karandi a la, diŋolu ye a loŋ, wolu be baluu kaŋ bii wo doroŋ ne. I maŋ tara baluu kaŋ feŋ na niŋ a maŋ ke wo ti. Ok. Ok. I ye a faamu? Ok. Woto janniŋ i be a fo la sanji 5 naa la, hani Gambia bii teŋ a be tenti ɲaa, bari alhamdulillahi, karandi dulaa luulu be keriŋ Gambia bii. Bari n be moolu kumandi la doroŋ i ye diŋolu dundi, i ye a dundi jee kari saba doroŋ walla kari naani doroŋ, i ye a la londoo hayma a ye muŋ ne soto noo jee, aniŋ meŋ ye karaŋo duŋ ɲoo la, Wandinkaŋ karaŋo to, i ye moo fuloo bee sindi, i ye i la londoo kiiti baŋ, i ye a jiibee. I bi taa ko ɲiŋ diŋo meŋ ye kari saboo karaŋ, wo le la londoo tambita ɲiŋ diŋolu meŋ la ye sanji 3 ke ɲiŋ Wandinkaŋ karaŋ. Ɲiŋ diŋo meŋ ye sanji 3. Haa. Haa. I ye tooɲaa fo. Baawo i bee ka feŋ kiliŋo le karaŋ. Komi niŋ i ye a je n na kaŋo te ke noo la kaŋo ti. I ye n faŋo le, i faŋo, komi i ye Mandinka kaŋo fo karambuŋo to, i ye wulu kuŋo dule. I ye a loŋ wo kotoo mu muŋ ne ti? Ite mu wuloo le ti, i ka kaŋo meŋ fo wulu kaŋo to. Allahu akbar. Saayiŋ moo meŋ na miira ɲaa be teŋ, ite ye a miira wo be kutoo tee noo la a la bankoo kaŋ. Nuŋ to n si tubaaboolu bi le mu, Araaboolu bi le mu. Bari bii, Araaboolu ka naafuloo dii moo dantaŋ na, tubaaboolu ye naafuloo dii moo dantaŋ na, i naa sii n kuŋ kaŋ hani bii. Mennu be duuma i buka i je noo. I ye a je niŋ nte be diyaamu kaŋ, Basiru, munna i be ɲininkaroo la jaŋ, munna a karanta mintoo le faŋo, authority jumaa le be ate bulu puru a ye diyaamu? N ka meŋ fo i te wo lamoyi la de, saayiŋ i ɲanta n jiibee la, ŋa leebulu jumaa le soto tubaabu karaŋo to, aniŋ Araabu kaŋo to, ŋa leebulu jumaa. Ɲiŋ ne mu fatafiŋo la kuwo ti, meŋ ye a loŋ ko a be a kono. Mooyaa authority, a fo i ye mooyaa authority le be i bulu puru i ye diyaamu, mooyaa la. Yoo, i buka moo je moo ti, niŋ i maŋ certificate le jurumaa, ite maŋ ke moo ti. I ye a je i ye muŋ ne dii ntelu la, wo le ye a tinna n buka bo criminal mansa sotoo la. Because i ye muŋ ne dii ntelu la, wo le mu ɲiŋ ti ko i keta suŋo ti i la haaju ti jee. I keta wuloo ti i la haaju ti jee. I keta tapalee ti i la kaŋo doroŋ, niŋ itelu ye itelu la kaŋo karaŋ, i marata, i si mara noo ɲiŋ moo miliyoŋ 2 la. Hani i keta suŋo ti, hani i keta wuloo ti, hani i keta naafikoo ti, hani i keta feŋo bee. Bari hakiloo warata ɲaa wo ɲaa, i bankoo moolu la suuloo loŋ ɲaa wo ɲaa. Niŋ i maŋ itelu la kaŋo karaŋ, i hiinanteeyaata ɲaa wo ɲaa, ite ke la mansa ti. I te mara la bankoo. Saayiŋ i maŋ a je saayiŋ, biriŋ niŋ karte faŋo siita, n buka a jiibee, jumaa le mu tilinta, jumaa le ka loo a daa fo kumoo kaŋ, jumaa le mu moo kendoo ti n na haaju, jumaa le ka Angale kaŋo fo noo, aniŋ certificate jumaa le be ate bulu. A ye sii ka ɲiŋ ɲininkaa. Haa. Haa. I karanta karambuŋ jumaa le to, i jiita naŋ, qualification jumaa le be ite bulu, mooyaa qualification hani wo te i bulu, beeyaŋ qualification le be i bulu, you are qualified ka mara Gambia bankoo moolu. Wo le ye a tinna n ka suŋolu soto, n ka wuloolu soto, n ka feŋo bee soto n na mansakundaa mennu buka bo noo. Parce que mara ɲaa le mu i ye meŋ dii ntelu la, anduŋ n te a samba noo la. N te a samba noo la. No, n te a samba noo la. N te a samba noo la. Basiru, janniŋ m be layinoo yele la, n lafita ka i murundi naŋ kooma domandiŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee, n ko, niŋ i ko n ko, ite faŋ ka diyaamu miŋ na, wo loŋ Mandinka kaŋo ti. Niŋ i naata i ye a jiibee, ŋa a je le banku jamaa kaŋ, misaali fee bii, niŋ i taata Senegal, a maŋ ke ko Senegal bee mu Suruwaa le ti. Bari moolu ka a fo le Senegal, i ka a fo ɲaadii le, le pays du teranga. Teranga mu Suruwaa kaŋo ti. Anduŋ Senegal la everything, i ka a bee ke niŋ Suruwaa kaŋo le, because jamaa miŋ bi jee, wolu, niŋ i ye a kaŋo fo doroŋ, moo jamaa ka a fahaamu noo ɲoo la. Fo a ye a saabu bii i la député buŋo kono bii, n jikita ko Senegalinkoolu wolu be i moyi kaŋ ne. I la député buŋo kono bii, Mandinka kaŋ ka fo jee le, Joolaa kaŋ ka fo jee le, Suruwaa kaŋ ka fo jee le, aniŋ kaŋ koteŋolu miŋ mu itolu la kaŋo ti. Niŋ i taata South Africa, Zulu kaŋ ka fo i la député buŋo kono le. Niŋ i taata Tanzania, wo siifaa le. Bari niŋ i naata Gambia jaŋ, niŋ i ye kiliŋ fo moo doo ka jompi naŋ, niŋ i ko misaali fee, n ɲanta ka Mandinka kaŋo fanaŋ samba naŋ ŋa a introduce, ŋa a fo n na parliament. Moo bee ka a fo le ko, niŋ i ye Mandinka kaŋo samba naŋ, what about Fula kaŋ, what about Suruwaa kaŋ, what about Aku kaŋ, what about fenke kaŋ? A munta kaŋo siyolu miŋ bee bi jaŋ, moolu ka a jiibee le ko wo, niŋ i ko ɲiŋ kandoo ye naa, walla ɲiŋ kandoolu bee naata ɲaa le. Aniŋ niŋ i naata i ye n koo jiibee, a suŋo, safee suŋo faŋ, niŋ i naata a jiibee Mandeŋ ne mu. I ye a miira i be moolu convince la ɲaadii le, minnu ye a loŋ ko misaali fee, i maŋ ke komi ntelu ka miŋ define as Mandinkoolu. Puru i se ɲiŋ kaŋo karaŋ, aniŋ niŋ i ye ɲiŋ kaŋo karaŋ, a be muŋ nafaa le ke la wo moolu la, i la kaŋo kono? Ok, foloo foloo doroŋ, komi ka a tandi la ko n koo mu alphabet le ti. Komi Latin mu alphabet ɲaamiŋ, komi Arabic mu alphabet ɲaamiŋ. I ye a faamu le? Yoo, niŋ i ye Fuloo ye a karaŋ, a ka Fula safeeroo ke noo a la le. A ye a tara a safee Fula kaŋo. Niŋ Suruwaa ye a safee, a ka Suruwaa safeeroo ke noo a la le. A ye a tara a safee Suruwaa kaŋo le to. Niŋ Joolaa ye a safee wo ɲoo, kaŋ wo kaŋ ye a safee wo ɲoo. Mennu maŋ taama, wolu le be wo miirali ɲaa soto la. Aniŋ taamalaa mennu ye a loŋ ko fanaŋ i selfish, i la faŋa tu looriŋ noo to. Bari niŋ wo nteŋ, i ye a loŋ ne ko Angleterre sii kiliŋ te jee. I ye a manage noo ɲaadii le i ye kaŋ kiliŋ taa? Haa, Faransi fanaŋ. Faransi, siyo meŋ bi jee, sii 42, wo le bi jee. Wo le bi jee. Ɲiŋ Faransi meŋ ka fo teŋ, a maŋ ke banku diŋo bee la kaŋo ti, bari ate le foolaa siyaata, saayiŋ i ye bankoo bee katama, bee ka Faransi fo. A ye a tara moo bee maŋ ke Faransi siyo ti. Faransi siyo booko le komi niŋ i ko Joolaa be ɲaamiŋ, walla i ko Fuloo be ɲaamiŋ. I ye a faamu le? Niŋ i naata Spain fanaŋ, kaŋ joli le bi jee? A jurumoo loŋ meŋ te konti noo la. Haa. I ye a je. Bari i ye a manage noo ɲaadii le fo i ye Spanish taa, wo le foolaa siyaata nuŋ bankoo bee kaŋ. Bii ɲininkaaroo be daameŋ, moo te moo soosoo la, Senegal bankoo i te mara la noo niŋ i maŋ Suruwaa kaŋo moyi, a maŋ possible. Haa. I ko i be mara la Senegal moolu le la, i maŋ Suruwaa kaŋo moyi, i te hani kartoo le faŋo fayi de. Kaatu anduŋ, niŋ i maŋ kartoo fayi, i boloo loŋ, parce que bankoo population o ka meŋ fo, niŋ i te moo kaŋo moyi, i maŋ ɲaŋ na i bankoo jiibee. I te buka wo fo noo, haa. Bii teŋ, niŋ i lafita, niŋ i ko ali denkililaalu konti Senegal, mennu ka Suruwaa kaŋo fo, i be a konti la le i ye a too tu, mennu ka kawandoo ke a la, i be a konti la le i ye a too tu. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a fo, i be a konti la le i ye a too tu. Haa, meccoolu, everything. Woto wo ka a tandi la ko bankoo la marali kaŋo mu Suruwaa kaŋo le ti Senegal jaŋ. Niŋ i taata Mali, Bambaraŋo doroŋ te jee, Sarakuleelu bi jee le, Mandinkoolu bi jee, Bambaraŋolu bi jee, Kasunkaalu bi jee, siyo bee bi jee, Fulaalu bi jee, bari bii, moo wo moo, niŋ i lafita i ye i loŋ Mali, i be Bambaraŋ kaŋo le fo la, i keta Sarakule ti baŋ, i keta Mandinkoo ti baŋ, i keta Kasunkaa ti baŋ, i keta Fulaa ti baŋ, i keta Sarakule ti, a bee. I la kutuboolu baŋ. Niŋ i ko bii, i ka moo bee je Bamako jee, Mali jee, ka kutuboo ke Bambaraŋ kaŋo, i ka a miira a bee mu Bambaraŋ, wo tara doolu mu Fuloolu le ti, doolu mu Sarakule ti, doolu mu Kasunkoo ti. Bari wo ka muŋ ne tandi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bankoo marali kaŋo Bambaraŋ. Bambaraŋo le ti. Bambaraŋo le, no doubt. Woto saayiŋ moo te wo deny la fanaŋ Gambia, moo te a deny la. Moo wo moo niŋ kiliŋ wo kiliŋ londaa, a fo a ye lafita, i ye kawandilaa 10 fo n ye Fula kundaa. I ye kawandilaa 10 fo n ye Joolaa kundaa, i ye a fo n ye Fula kundaa. Moo wo moo niŋ i ye a konti, a be daŋ, niŋ a tambita faŋ, a te hani luuloo. Bari a ɲininkaa Mandinka denkililaa joli le bi jaŋ, kawandilaa joli le bi jaŋ, aniŋ baaroo ka ke Mandinka kaŋo la jaŋ. Gambia luŋ wo luŋ niŋ tiloo boyita a ye la Mandinka kaŋo le foolaa siyaata. Luŋ wo luŋ. Woto wo ka meŋ tandi la, wo le mu ɲiŋ ti ko tooɲaa, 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 ɲiŋ bankoo marali kaŋo mu n koo kaŋo ti. Haa. Duniyaa be taa kaŋ teŋ. I ye a faamu? Yoo, komi Bambaraŋo doo ye a fo, Sarakule doo ye a fo Mali, kawandilaa loŋ maa ti, kawandilaa loŋ. A ko n ko, a ko nte mu Sarakule le ti. N na musoo Sarakulee, n diŋo Sarakulee, n baa niŋ n faa bee Sarakulee, Bambaraŋ te n bulu, n maŋ Bambaraŋ futuu. Bari, Ala fo n ye baŋ. I maŋ a je ntelu bee ka n na kutuboolu naati Bambaraŋ kaŋo la. Wo ka a tandi meŋ na ko, wo le mu tooɲaa tooɲaa ɲiŋ bankoo a diyaata i ye, a kuyaata i ye, a marari kaŋo mu Bambaraŋ. Marari kaŋo mu Bambaraŋ. Parce que niŋ n ko n be n na kaŋo le fo la, wo moyi le a maŋ siyaa ɲiŋ banku kaŋ, woto moolu te ntelu loŋ na. A ko wo le ye a tinna n daa jaloo siyaata, meŋ bee ka baŋ, a tara a bee maŋ ke Bambaraŋo ti. A kawandiyaa siyaata Bambaraŋ kaŋo la, a bee maŋ ke Bambaraŋo ti. Woto bankoo marali kaŋo, a niŋ a waafi kaŋo, a niŋ a ɲoo moyi kaŋo, wo mu Bambaraŋo doroŋ ne, fo bee soŋ wo la. Fulanjaŋo n soŋ, n be balandiŋ pour ka Bambaraŋo taa ka a ke n na bankoo marali kaŋo ti. Bari Bambaraŋo la saatewo bi jaŋ, niŋ i be siiriŋ, musoolu bi jaŋ, dimbaalu bee bi jaŋ. Bari n sonta Faransi ma, Faransi banku, saatee kiliŋ bi jaŋ, meŋ Faransi le meŋ loo jaŋ. Niŋ i maŋ ke baadiŋ ti, meŋ diŋ futuu, i maŋ diŋ futuu. Fanaŋ saatee ti jaŋ, Angleterre ye meŋ loo jaŋ. Angleterre ye meŋ loo jaŋ. I ye a je. So, wo bee banku wo banku ka a faŋ define. Ka a je ko ate mu meŋ. Wo bee koolaa ɲiŋ bee nuŋ maŋ naa problème soto ɲiŋ na, ɲiŋ bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dundi n kuŋolu le kono. Parce que niŋ i lafita ŋa mara itelu la, i be a fo la n ye le ko atelu la siyolu siyaata le, atelu te mara noo la sii kiliŋ. A tara i fanaŋ ye a be nuŋ wo le ɲaama, saayiŋ i ye a ke noo ɲaama. Haa. Bankoo doo bi jee, siyo meŋ be wo to, wo taata fo 500 ɲoolu. Mennu ka munta ko Indian ɲoolu, wo taata 300 niŋ feŋ, Pakistan ɲoolu 400 niŋ feŋ. Bari hani bii i ka kiliŋ ne taa bankoo bee rule la, bankoo bee taama wo la. A tara ko ɲiŋ kama ɲiŋ ko ɲoŋ. Ntelu ŋa n taa le tu jee ŋa wandi taa. Itelu be lafiriŋ wo le la. Niŋ ŋa n taa tu jee ŋa wandi taa doroŋ, saayiŋ n bee le makoo be saa la. Saayiŋ n bee le maŋ taa. A tara niŋ n naata jaŋ, i buka jamaa jiibee, jamaa le mu fuloo ti, jamaa le mu mandinkoo ti, jamaa le mu, i ka n bee jiibee as a African. African. Identity kiliŋ i ka n bee jiibee wo la, bari ntelu faŋolu jiibee, n ka identity jamaa, n ka ɲoo jiibee wo la. N faŋo la identify, n ka ɲoo jiibee multiple identity la. Ite mu ɲiŋ ne ti, bari tubaaboolu maŋ a loŋ mu jumaa le ti, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti. Wo le a tinna n ka meŋ fo moolu, wo le mu ko mu safee suŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a naata moo bee le. Suruwaa ka a karaŋ noo le, a ye suruwaa kaŋo safee a la. Mandinkoo si a taa noo, a ye mandinka kaŋo safee a la. Fuloo si a taa noo, a ye fuloo safee a la. A ka kaŋo bee le safee. Ate maŋ naa sii kiliŋ. I ye a faamu? Wo le a tinna tooɲaa tooɲaa movement o ɲiŋ kono Sarakuleelu bi jee le. Fuloolu bi jee, mennu ye a loŋ ko i be a karaŋ kaŋ pour ka a loŋ. Parce que safeeri ɲaa la, wolu taamata le, i ye a loŋ ne ko duniyaa be taama kaŋ ɲaameŋ. Aniŋ niŋ i naata fanaŋ, janniŋ n be line o yele la, niŋ i naata fanaŋ i ye a jiibee, komiŋ i ye miŋ fo kaŋo kono, because kaŋ wo kaŋ na aadoolu niŋ na buuɲaalu niŋ na everything be wo le kono. Misaali fee, niŋ i ye Angale kaŋo le karaŋ, hani ntolu minnu ye a loŋ ko ŋa diŋolu soto Tubaabuduŋ, ŋa moolu je fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ye diŋolu soto Tubaabuduŋ. Niŋ i diŋo be kacaa la, walla i niŋ moo doo be kacaa la, waatoo doo la a ye kumoo doo fo i ye. Ite miŋ bota jaŋ, i ka a je le, bari ɲiŋ ka ɲiŋ fo a faa le, walla a ka ɲiŋ fo jumaa le. Bari a tara kaŋo keeɲaa le wo ti. Kaŋo keeɲaa le wo ti. Jaŋ duŋ kaŋo be ɲaamiŋ, hani a tara miŋ siyaata ite faŋo ye a loŋ ko, a ye miŋ fo i ye wo loo dulaa to a maŋ tara tooɲaa la, kaŋo ka a tandi i la le, ka naa a fo a ye ko i maŋ tara tooɲaa la wo loo dulaa to. Walla ka naa toobaa fo tooɲaa tanoo. I kana wo fo. So i be a je la ɲinnu bee be kaŋo le kono. So i be a je la ko n na miiroo to ɲiŋ mu kuu kende baa le ti pour ŋa muruŋ n na kaŋolu kaŋ sako ɲiŋ safee suŋo. I ye a loŋ feŋ wo feŋ a ka start le. Misaali fee, wolu ye a fo jaŋ ne ko, niŋ ntolu faŋ, nte faŋ ka miira n ka a fo, hee, bari n ko janniŋ nte be ɲiŋ karaŋ na fo n ka sii n ka n na bukoolu read. A be koleyaa la baake. Bari ABC duŋ, doolu bi jee le nene maŋ sii Angale taabuloolu to. Bari i taata Italy doroŋ, within 6 months doroŋ, i ye Italy kaŋo moyi, i ye a la alphabet ka a safee. Doolu bi jee i taata France, within 3 months, i ye Faransi kaŋo moyi ka a safee. Because wo a diyaa kuyaa maa le be i kaŋ, niŋ ite buka a safee, pour i ye moolu soto naŋ i ye a safee n ɲe, walla naŋ i ye a karaŋ n ɲe, a ka koleyaa le. So i ka forcer le ka a karaŋ. So ŋa a miira ɲiŋ fanaŋ a te koleyaa la de, niŋ a tara wakkiloo bi jee, lafoo bi jee. No, i ka alphabet doroŋ ne karaŋ, kaŋo i ye wo moyi le fo ka pare. I ye wo moyi le fo ka baŋ. Yoo, ɲiŋ luŋo duŋ i ka kaŋ saba, i ka kuu saba bee le karaŋ. A fooɲaa, aniŋ a kotoo, aniŋ a alphabet. Bari niŋ i be i faŋo la kaŋo karaŋ kaŋ, i ka alphabet doroŋ le karaŋ. Niŋ i ko saajiyo, saajiyo safee ɲaa i be wo le karaŋ kaŋ, ite ye a fo le ko saajiyo wo le mu ɲiŋ ti ko, binoo be meŋ na fo i ye a misaali a ka kuma le, mais ite wo ke la ko. Anduŋ ŋa wolu bee je jaŋ, Italy n ye kuma doolu fo i ye, niŋ i maŋ a loŋ i ka a kuma ɲaa le ke. Bisimila. Bari Basiru, so, ɲiŋ alphabet o a diyaata le baŋ, because i ye a loŋ ABC diyaata, ABC diyaata, A ba ta sa diyaata. N ko alphabet o be ɲaadii le? A diyaata le baŋ? N foota Basir Dawud la de. Basir, i la voice taata le domandiŋ. Basir, moo le ye i kumandi, batu ŋa i fintindi, ŋa i dundi koteŋ, ŋa wo fanaŋ jiibee. Ok, Basiru? I ka n moyi le? Yoo, yoo, a beteyaata. Dukare operation, moo kana Basiru call. Operation don't call Basiru. Basiru, ŋa daamiŋ ɲininkaa, n bi naa line-o yele la saayiŋ 6999130 wala 9388430. Bari ŋa daamiŋ yele, n ko ABC diyaata, fo i ka a denkillaa. ABC diyaata, fo i ka a denkillaa. A ba ta sa diyaata, fo i ka a denkillaa. N ko taa duŋ? Kumakaŋolu melu be i la kaŋ kono, i ye wo le ke alphabet. Haa. I faŋo ye a fo jaŋ, i ko Araboo buka a fo. Haa. I maŋ a je ba le be wolu bulu, niŋ i ko i ye pa safee, ba le safee. Hani. Niŋ i ko i ye ke safee, i ka ka le safee. Haa. Wo to wo nte la kaŋ kono. Bari niŋ i ye alphabet kiliŋ ne be looriŋ jee ka a fo i ye ba, pa. Ok. Haa. Alphabet kiliŋ ne be looriŋ jee ka a fo i ye ta. Pa. Ta, ta. Ta. Basiru, i la sawuno, kabiriŋ i ye call, i la sawuno taata le domandiŋ. I la sawuno taata le. So n be miŋ ke la, waatoo fanaŋ taata le, n se telefonoo yele. Basiru be miŋ ke la, ite muumee la a be bo la jee, i ye linkoo press koteŋ, i ye duŋ naŋ koteŋ, i kana soŋ moo ye i call saayiŋ. Basiru, bo streamoo to, i ye linkoo press, i ye muruŋ naŋ. Wo kono bituŋ baadiŋolu, n be telephone line-o yele la. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be n lamoyi kaŋ, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, 00220 9388430, wo le mu n na telephone number ti, n be a ke la screen-o bala saayiŋ. A fele ŋa a ke screen-o bala, alitolu minnu be jiibee la, 00220 9388430. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be lamoyiroo la, ali dalita n kumandi la daamiŋ, wo lemu 6999130, 6999130. Ali se n kumandi noo wo fanaŋ na le, 6999130, walla ali ye n kumandi 00220 9388430. Bituŋ baadiŋolu, n be miŋ ke la doroŋ, 6999130. Ok, Basiru naata le, Basiru naata le, bari ŋa telefonoo taa jaŋ foloo, batu ŋa ɲiŋ doŋ. Bii n be a foloo la diaspora la, ate naata neŋ Gambia line-o la. Salaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam, baadiŋ. Yoo, too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le? Mohamed Lamin Jadama, Berlin, Germany. Germany, Berlin. Bisimila programoo to, Jadama. Yoo, n be kontoŋ baake, m maŋ a loŋ fo i ye ntolu suutee le baŋ. Last year, maa faŋo la, n niŋ Sirifu ye kacaa doo ke Italy, i ye moo fula interview jee, i ye a publish radio to jee, Mohamed Lamin Jadama aniŋ Moro Yafa. Haa. Yoo, m be ali la fankoo lamoyi kaŋ, Sirifu mu n kafuɲoomaa baa le ti wo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Programoo lamoyi baake. Moo kende, moo kende, moo kende. Basiru fanaŋ i se a kontoŋ n ye, nte bota Kafuta le, Basiru ye wo loŋ ne, kende, kende, kende. Ayoo. A be i moyi kaŋ ne, a be i moyi kaŋ, a be i moyi kaŋ. Yoo, kacaa diyaata Pa Modou, i be dookuwo meŋ na, n be duwaa la i ye baake, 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 baake. A baraka baake. A baraka. Especially diaspora jaŋ, ntolu, a ka n kunindi baa le ke, a ka n kunindi baa ke. Ndeysaan, alhamdulillah. Yoo, jaŋ ali be topic-o ɲiŋ meŋ ka kuma kaŋ bii tenti, niŋ i ye a juubee ntolu moo fiŋolu, n be taama dulaa to jaŋ. Duniyaa bee jututa n na. N te kuu ke noo la n faŋ ye tanko n maŋ moolu taa muta. Hade. So n ko karaŋo naata finti. Nte fee ɲaayeloo lem, anduŋ generation-o, pour generation-o faliŋ. Moolu ye karaŋ a la, ŋa n faŋ soto, ŋa feŋ ke noo n faŋ ye. Kaatu niŋ i ye a juubee ntolu, comme ali ka meŋ kacaa dii, moo fiŋolu ntolu ka wandi kaŋo le karaŋ. Bari n nana buka feŋ create noo n faŋ ye ka a je ko ntolu faŋo le ye ɲiŋ karaŋ, faŋo la londoo a bota wo le. kono. Wallahi de. N ka naamoo meŋ joo, a bee taata naata, n ka naamoo meŋ joo, a bee ka muru wo moolu le kaŋ. I ye tooɲaa fo. Niŋ i ye a juubee, yoo, niŋ i ye a juubee bii bii laa, bii bii laa, tubaaboolu ko ntolu la independent o tinta, bari hani saayiŋ, wo independent o ɲiŋ, i la kaŋo meŋ ye a tu n buloo kono, wo le semboo warata diina wo time o independent o meŋ ka taama, i ka kuwolu meŋ ke, n ka wo le je ɲaa la, bari n hakkiloo muta, i ye n na kaŋo taa, i ye i la kaŋo taa, i ye a dii n bulu. I ka wo profitoo meŋ soto n bulu, saayiŋ ne faŋo a semboo warata diina ka tambi kotoo ke la faŋ. I ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. So, baraka. Nte fee daal kuma sutuyandi kaŋ, ŋa a loŋ moo jamaa be layinoo to. Ala baraka baake daal. A baraka. Maalu baake kaŋ, moolu ye a be moolu nafaa kaŋ ɲaameŋ. Alamaa Ala ye ali joo. A baraka baake. Ŋa i tentu, ŋa i jayi. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Batu ŋa ɲiŋ doŋ taa diaspora. Assalamu alaikum. Alo? Alo, ite meŋ be diaspora, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mr. Fa, ali be ɲaadii? Jumaa le kiliŋ mu, aniŋ i be kumandoo la muntoo le? N be kumandoo la England le mu, i baadiŋmaa le mu, Mr. Suntu Touré. Ŋay, Honorable Suntu Touré, England. Bisimila i programoo to, Suntu. Yoo, Paa, m be i kontoŋ na, aniŋ i la lamoyirilaalu bee, aniŋ i la luntambaa Basiru Siise. Moo kende. Yoo, Basiru mu n baadiŋmaa le ti, n maŋ ɲoo loŋ physically bari. Haa. N niŋ a bee denta maama kiliŋolu le la. Ndeysaan. Yoo, a la dookuwo fanaŋ a be ka n kuwo karaŋ, ka a kidimandi fanaŋ, n meeta le ka a follow. Haa de. And ŋa a feel kuu le meŋ mu kuu kendoo ti. Yoo, kaatu moo, i ɲanta le i ye wo kanta, anduŋ a ɲanta buuɲaa le i ye la fanaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, anduŋ a la kacaa meeta ka diyaa moo jamaa ye, ŋa mennu loŋ tubaabuduu aniŋ Gambia. Yoo, komi koroosiri kiliŋ lafita naa si woto kacaa miŋ be a si ke noo a hakkiloo be jee kaŋ, a si ke noo a fanaŋ ka kalamutaroo ke moolu kaŋ woto. Bisimila. Coodiyaa ye le. Bisimila. Yoo, wo le mu ɲiŋ ti kaŋo, i la kaŋo ka a kidimandi. Haa de. Ka ɲaatotaa dii a la. Meŋ ŋa wo saabu kaŋ toomaalu to, komi Angale kaŋo, France kaŋo, aniŋ kaŋ hani Arabu kaŋo. Wo loŋ safeeroo le keta kaŋolu ɲilu la, wo safeerolu ɲilu ka diyaa moolu ye ke kaŋ, komi Angleterre, saŋ wo saŋ bukoo meŋ ka safee, kafaa niŋ kitaaboo meŋ ka safee, taariŋolu baŋ, story baŋ, fiction, non-fiction. A jurumoo le mu, wo le ka kaŋo kidimandi. Haa. Aniŋ ka naa wo kaŋ, ka naa wo melu safeeta, ka naa ka a ke tiyaatarolu ti, ka a ke filimoolu ti, ka a ke feŋ ti melu ye a loŋ moolu ka lafi ka a je. Kaŋo niŋ culture, aadoo ɲoo la. Haa. Yoo, daamiŋ ye a loŋ ka a fo ko nte Basiru mu n baadiŋo ti, ŋa meŋ fo ate maŋ nte loŋ. Nte fanaŋ nene maŋ meŋ je bari. Haa de. Ŋa a loŋ ne fo dulaa janto bari. Nte la observation be daamiŋ, wo loŋ misilimeyaa diŋo. Haa. Wo la ke Arabu kaŋo la, niŋ ka a fo Mandinkoolu waranto moo doolu ka wo karaŋ i la kaŋo la. N maŋ a je ko wo mu ntelu la kaŋo la tardee dulaa ti. Kaatu toroki melu ye a loŋ ka a fo ko torokiyaŋolu le mu, misilimoolu le mu i ti, ka i la kuu saloolu niŋ kuu jamaa ke Arabu kaŋo la. A maŋ i murundi kooma. Haa. Malaysiyanolu, Maleelu, i la kaŋo be jee le meŋ mu Malee ti, bari Kuraanoo, i ka i la saloolu niŋ kuu jamaa ke wolu la, a maŋ i murundi kooma. Aniŋ banku jamaalu. Woto nte la jeeroo fee, Mandinkayaa aniŋ Mandinka kaŋo aniŋ koo kaŋo si kidima noo le. Haa de. Ka safeeroolu ke a la kaŋ, ka ntelu bee, ite Paa, nte Alhaji Suntu meŋ ka diyaamu, aniŋ Mandinka diŋ jamaalu. Melu faramansita, melu maŋ faramansita, n bee kidimandi ka n sawarindi ŋa n kuu safee suŋo ɲiŋ ŋa a karaŋ ŋa a noo, n diŋolu fanaŋ waati a karaŋ ye a noo. Haa. Bari a si ke ko n na diinoo komi misilimeyaa ŋa a fahamu ɲaameŋ, ŋa a tara n na bembaalu bulu ɲaameŋ, misilimeyaa lonnaalu ye a safee ɲaameŋ ka sali Arabu kaŋo la, ka wo kuu doolu ke, wo te feŋ naasi n koo safee suŋo la keemandiroo to. Aniŋ a la ke feŋ ti National Assembly, nte faŋo ka wo fo le, n ka a safee la, n ka dil ko le ko Mandinka kaŋo ɲanta fo Gambia député buŋ kono. Kaatu moo jamaa meŋ be Gambia, hani i maŋ Mandinka kaŋo ka a fo noo bari i ka a moyi. Moo siyaata, Basiru la futa la kumoo kono jee. Moo siyaata wo daa, niŋ a kuntuta a maŋ tafu, meŋ siyaata a la kaŋo bee ka wo. Wo le mu tooɲaa ti. Hani i loota football la Senegal, niŋ fitinoo keta jee, donc, i si a je ko niŋ ali keta, meŋ siyaata bee ka wo le ko. Wo le mu tooɲaa ti. N maŋ lafi time-o tara bayi moo jamaa be line-o to. Nte baadiŋo le mu, komi n maŋ tara diyaamu kaŋ ka criticize aniŋ melu baato. Haa. Muŋ moo ti, ite faŋo baa be wo kalama le. Moo bee niŋ a la, nte ka survive. Wala moo bee niŋ a la miiroo, anduŋ yaamaroo beteyaata le, moo bee niŋ a la yaamaroo. Suntu, i la ɲiŋ contribution-o beteyaata baake. Haa. Paa, to, just finally, ntelu si any support dii noo ate la, aniŋ melu be kuu kiliŋ. Ka n kote suŋ kilimandi. Ka a feŋ, we are all of, m bee be yeleriŋ ne ka i maakoyi wo la. M be lafi la doroŋ diinoo la karoo la, woto sensitive ta baake le. I ye jenke wo ye, m bee ye a juubee. Niŋ diŋolu be kilindi noo la, n ko safeŋo, ntelu faŋolu bee be a karaŋ noo la ɲaadii le. I be a je la ko ɲaato taa si soto, a si ko tu ɲooloo te ke noo la ɲoo dammaŋ na. Bisimilla. Chairman Mao ye a ke le China Cultural Revolution, aniŋ moo jamaa, Atatürk ɲolu bee ye a ke le Turkey, ka i la Turkish kaŋo ɲiŋ kilimandi ka i faŋ loŋ, bari Kuraanoo niŋ diinoo ɲiŋ, i jenketa wolu ye le, Araabu kaŋo saloo ye ke a la, wo kana ke problème ti. Basiru moo kende le mu, hani i me a lamoyi, i be a loŋ na ko a fahamuta le, a ye n na aadoo loŋ, a ye n na culture loŋ, a ye n na kaŋo kanu, a ye a kanu. M bee si a faasaa aniŋ melu be kuu kiliŋo la. A baraka baake. A baraka, a baraka Suntu, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Wo le mu Suntu Tuure ti, ate le be n na embassy to, UK. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa Gambia. Salaamu aleykum. Aleykum assalam, Pa Modou. N faŋo la boss, Mr Kebe. Pa Modou, i niŋ baara baake. Usman, bisimilla programme to. Alo? Na boss de, m maŋ a loŋ muŋ ne keta a la telefonoo la ɲiŋ dulaa to, bari fo n si ate call back, because ŋa a miira network o loŋ, m batu janniŋ a la credit ko be baŋ na, m be ate call back la le, hani a tara nte fanaŋ na credit ko be baŋ na, kaatu ko bossiyaa maŋ feeyaa. Ŋa calls meŋ soto, wo le keta Honorable Suntu ti, batu ŋa n na boss call, bari a ye call ke le, bari a la call ɲiŋ ŋa a miira network o ɲiŋ wo le maŋ beteyaa, m buka a moyi noo. Saayiŋ doroŋ baadiŋolu, line o be yeleriŋ ne, 6999. Salaamu aleykum, Mr Kebe. Aleykum salam, Pa Modou. Yoo, bisimilla programme o to, saayiŋ ka i moyi le. Network o lom, network o lom. Haa, wo lem, bisimilla. M be i niŋ baara la, m be Basiru niŋ baara la. Moo kende. Fulanjaŋo fanaŋ Suntu, m be a niŋ baara la baake, a ye call ke, a ye contribution o ke. Alhamdulillahi. M be a fo la a ye niŋ a be i lamoyi ka a si continue ka i lamoyi Suu Radio la. Suu Radio la. Kaŋo ka a balundi, n ka a miira wo le ye a tinna i ye product naati miŋ mu ɲontaŋo ti, miŋ be keeriŋ. Hade. Suu Kibaaroo. Mandiŋ Bantaba. Aniŋ programme jamaalu wo bee pour ka kaŋo ɲiŋ balundi. Ka a balundi. Dindiŋolu minnu be jaŋ, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i diŋolu maŋ kaŋo ɲiŋ moyi. Pour wolu fanaŋ si i ɲaa yele noo kaŋo to, ye a loŋ, ye a faham. Wo lem tooɲaa ti. Woto niŋ atolu be wo katoo la, Basiru fanaŋ be a kata la jaŋ ne, niŋ wo kata fuloo soota ɲoo kaŋ, a be kuwolu wajabindi la, wajabindi hiya min ka a wayindi. Ka a wayindi, ka a yiriwandi. A se waye, ka a yiriwandi. Woto kaŋo la baluwo. Hade. A be moolu le bulu minnu be a balundi kaŋ suutoo niŋ tiloo. Wo lem tooɲaa ti. Nduŋ ŋa a miira ite niŋ Pa Omar Fofana, aniŋ i la tiimoo moolu, ali be wo le ke kaŋ. Wo lem tooɲaa ti. Woto nte jamfa la ɲiŋ kumoo to ka n na seewoo yitandi ko n na kaŋolu maŋ ɲaŋ ne bula la i ye ketu wara i ye faa. Wo lem tooɲaa ti. N ɲanta i balundi la, n be i balundi la ɲaameŋ, wo loŋ ka a fo aniŋ ka a safee. I ye tooɲaa fo. Ka lamoyi ɲoo la, ka ɲoo ɲininkaa, ka bula ɲoo la kuwolu nooma, Mandinka kaŋo to ka a yiriwandi. Woto Pa Modou, m be i niŋ baara la, m be Suntu Tuure niŋ baara la, aniŋ Basiru, aniŋ lamoyilaalu bee. A baraka, Alhaji. Ala baraka. A baraka, a baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka. Wo le mu nte faŋo la boss ti, Mr Kebe. Hani saayiŋ doroŋ butuŋ baadiŋolu, line-o be yeleriŋ ali ye jaŋ ne, 6999130, walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora le. Doo naata, m batu ŋa wo taa Gambia line-o le call. Salaamu aleykum. Alo? Yoo, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Yoo, too diimaa daa niŋ i be kumandoo la. Too diimaa niŋ i be kumandoo la muntoo le? Nte mu German teacher ti, m be kumandoo la Australia le. I ko ɲaadi, i too duŋ, Jaman? Jaman Sise. Jaman Sise, okay. N be kumandoo la Australia le. Okay, bisimila programme to, Mr. Sise. Yoo, n ye kontoŋ baake, n ŋa n na keebaa fanaŋ moyi, Alhaji Sintu Tuure, a fanaŋ ye call ke jee. I moo kende. Yoo, Basiru Sise faŋo, nte kuŋo niŋ a ka communicate le, nduŋ ka kacaa kuu jamaa la ɲiŋ, n ko karaŋo n be a samba noo la ɲaato ɲaameŋ. I ye a loŋ paa, nte faŋo ka i la programme jiibee baake. Yoo, bari duniyaa kono, m bee ɲanta wuli la le, ntolu moofiŋ kundaa, problème be m bulu meŋ warata baake. Yoo, bari moofiŋo ye jukunnaa le sika, a la kunto ko loo sito. Ndeysaan. Ndeysaan, moofiŋo ka karaŋ, a ka a jita university le, a ka loo a ka jamfa a la miiroo to, a niŋ a la certificate o. A ka loo a ka jamfa a la certificate. Paa, ɲiŋ maŋ ke jala kuu ti, ɲiŋ mu siiboo le ti de. I ko a ka loo a ka jamfa? A ka jamfa a la miiroo ti. Ndeysaan, nduŋ, n lafita meŋ fo la Basiru Sise, aniŋ moo morondi be programme o lamoyi kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Hade. Liberation o le mina from mental slavery. Ka a je ko ntolu. Misilimeyaa diinoo, Muhammad maŋ ntolu bee le denta wo la. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, nduŋ Nelson Mandela meŋ, ntolu la ɲiŋ Afrikanoolu mennu ye a loŋ ko i ye keloo ke to liberate, you know, Africans. N si a fo adamadiŋyaa faŋo ka a liberate. Nelson Mandela ko, a ko, "A winner is a dreamer who never give up." Ndeysaan. Moo le ka gaɲee miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ jiki la tee a la siiboo kono. A nene maŋ jiki la tee. Aduŋ jamaanoolu, dojoolu la mansaali laalaalu ka a fo ko, "Es ist noch keine Meister vom Himmel gefallen." Wo duŋ, wo ko ɲaadi? I ko fisamanteyaa, i ko kaari master degree le be a bulu. A maŋ ke a jolonta naŋ santi la, a taata a ɲiniŋ ne. A taata a ɲiniŋ le, i tooɲaa le fo. Ɲinindirilaa le ka sotoo ke. Supa, ɲinindirilaa le ka sotoo. Yoo, nduŋ niŋ i be ɲiŋ struggle siifaalu kono. Ndeysaan, n na kaŋ Kalifa Jaabi ka meŋ fo doroŋ, Kumba Silla ɲolu fanaŋ minaa le. I maŋ a je doolu be jee ka ɲiŋ moolu la kaŋo i ka a dendendi diina kuwo la. Ɲiŋ niŋ diina kuwo maŋ ɲoo maa. Ɲiŋ niŋ diinoo maŋ ɲoo soto de, m maŋ laa de. I maŋ ɲoo soto feŋ na de. Indonesia, misilimi banku jumaa le warata Indonesia? Bari fo i be ke la kaŋolu le karaŋ karammoolu to. I ke la kaŋolu le karaŋ. Pakistan ɲolu, Afghanistan ɲolu, i ke la kaŋolu le karaŋ. Yoo, bari ntolu dammaa le bii, moolu naata, Kumba Silla ɲolu naata, i ye a loŋ n na kaŋ Kalifa Jaabi keebaa ka suukoo doolaa. A ko n bi taa loo ɲinoo la, n Kumba Silla te kanta la. Ndeysaan. A ko n bi taa loo ɲinoo la, n Kumba Silla te kanta la. N bi taa jiibiyoo la, n Kumba Silla te kanta la. N bi taa seejanoo la, n Kumba Silla te kanta la. N bi taa loo ɲinoo la, n Kumba Silla te kanta la. Wo be niŋ mirandindaa la, dendoo miraŋ baa la. Ndeysaan. A ko n karandiŋ karammoo taŋ nafaa murumandiya. Bari m maŋ a fo kumu niŋ dondoloo la karammoya. Sintaŋ ko kumu ye ŋa taŋ ye tara ya diya. Fo i se n karandiŋ ŋa i la baaroo fahamuya. I la wo niŋ kanjaroo fonda si naa timiya. A ko kumoo ka ye taalibeya batoo muɲamandiya. Aniŋ i ko timinandi la dimbambaneya. A maŋ naa la doonoo kabu kumoo kono maŋ fiya. Feŋ maŋ wo bee saabu, faate la kawuyoya. Sinta ye kanjarnoo le lila le ya moŋ. Ala fo ko, kiilaa ko kullukum min Adama wa Adama min turabi. Anduŋ ndeysaan, Muhammadul Busiri ka meŋ fo, a ko, amartuka al-khayru lakin ma atamartu bihi. Wa ma staqamtu fama qawli laka istaqim. Wa ma tazawwajtu qabla al-mawti nafilatan wa lam usalli siwa fardan wa lam usalli. Adamadiŋo, ite be moolu yaamari la, ali ɲiŋ ke. Kuu kiliŋ be jee, wo le ye a tinna public awareness. Kaatu luŋ baa ka tara fo la a la kuwolu kono waati wo waati. Ali ŋa ɲoo karandi, ŋa ɲoo kunundi, ŋa ɲoo kalamutandi, moo siyaa be tara doo ko, i ye a je, niŋ i ye a fo bii sako ntolu la ɲiŋ jamaanoo. N na nunto keebaalu meŋ faŋo m be juturi la londoo la, m be juturi la katakuwolu la. M be kutoo meŋ faŋo to, ntolu niŋ n na ɲiŋ technology niŋ n na ɲiŋ WhatsApp niŋ n na ɲiŋ fenkoolu bee, ntolu te naa wolu faŋo ke la noo. Ndeysaan. Because kunuŋ, tubaaboolu niŋ jooraŋolu naata le ɲaatita wolu kaŋ. Ndeysaan. Yoo, bari bii Araaboolu niŋ tubaaboolu ka n kelendi intelligence le la. I ka n faŋolu la moolu le fenke, n na master degree holders olu. I ka wolu le kuŋo soroŋ. I la miiraraŋo i ka a soroŋ, i ka naa. I ka naa, i ye certificate, i ka jii naŋ university, i ka naa, i ka loo, i ka janfa i la miiroo. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti de. I ye tooɲaa fo, n baadiŋ. A be programme le kono, ŋa ali bula. Ŋa i tentu, ŋa i jayi. Haa. Liberation bi naa le, n duŋ bee be a kata kaŋ ne kuwo kuruŋ ti, moo murundiŋ i te se meŋ ke noo doroŋ. Faŋ soto. Comme ça, kiilaa ka meŋ fo doroŋ, a ko niŋ moo murundiŋ, man ra'a minkumul munkara falyughayyir biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi. Dhalika ad'aful iman. Kiilaa ko niŋ moo ye konkuwo je ali kono. Haa. A si a buloo taa, a ye a fenke. Haa. Niŋ a maŋ noo a buloo la, a si a fo a daa la. Haa. Niŋ a maŋ noo, a si a koŋ a sondomoo la. Bari wo le faŋo mu liimaaniyaa la lanforoŋo ti. Anyway, abaraka. Abaraka, ŋa i tentu, ŋa i tentu, ŋa i tentu moo kende. Bituŋ baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moyi ɲoo la, a ye suukuwo laa, suukuwo miŋ ye a loŋ ko a diyaata. A dunta n ye Araabu kaŋ kono, ka kuwolu bondi n ye ɲoo to. Bituŋ hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, line-o be yeleŋ ne, 6999130, 6999130, walla atolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora. Already, ali ye n na number je le, 00220 9388430, wo le mu n na number ti. Niŋ i ye a tara ite be Gambia jaŋ ne, 6999130, niŋ i ye n kumandi wo la doroŋ, i be n soto la le. Hani saayiŋ to waatoo ɲiŋ bita kaŋ, Suntu ye kuma doo samba naŋ miŋ ye a loŋ ko jee fanaŋ kummaayaata baake le. Bari n be ɲanta ka janniŋ bayiriŋ radio dookuwo mu waatoo ti, janniŋ koolaa doo soto. Paa. N lafita miŋ na, wo le mu ka Basiru samba naŋ koteŋ, ka a ɲininkaa wo fannaa la, fo a si jaabiri soto n ye jee. Fo ɲiŋ koo karaŋo aniŋ diinoo ye ɲoo soto ɲaadii le, bayiri Suntu ko, i se n koo karandi noo ɲaa wo ɲaa, bari ŋa diinoo tara ɲaamiŋ, ŋa a tu wo ɲaama. Misaali, Basiru, ŋa wo moyi le, janniŋ koolaa doo bi naa. Bituŋ baadiŋo, hani saayiŋ doo ŋa telefonoo yele, n ɲanta call fula dammaa le taa la. Wo kono niŋ ŋa wo soto. Bari saayiŋ Basiru, muru naŋ ɲaawalaa ɲiŋ to. Bisimila, bituŋ m maŋ a loŋ, n koo aniŋ diinoo, i ye a loŋ jee ɲanta koyi la ɲoo la le. Bayiri Gambia, niŋ i ye diinoo maa doroŋ, it's a problem. So, bari Suntu ye a tandi ko jee is very sensitive. N koo niŋ ɲiŋ i ye ɲoo soto ɲaadii le? Ok, komi lafita ka komi n diya la faŋo, Suntu a ka N so domondiŋ ŋa koolaa taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Paa Wulu. Toodi, i be kumandoo la muntoo le aniŋ i too? Nte too mu Ibrahima Mbodj le ti, n be call kaŋ Germany le. Germany, Ibrahima Mbodj. Mbodj, yes. Ok, ok. I la kontoŋ, i la boss, kontoŋ, aniŋ Mister Ceesay. Ɲiŋ, ntolu ka ɲiŋ jiibee nuŋ wo tumoo, i la le ka a la kuwolu lamoyi corona waatoo. Haa, ite miŋ be diaspora hall to, n be i kaŋ ne Junkuŋ. Aha, bisimila, aha. N be i moyi kaŋ. Ka a lamoyi nuŋ wo tumoo corona waatoo, ntolu ka ɲiŋ doroŋ ne lamoyi nuŋ corona waatoo, n ka maabo le, n ka a lamoyi a la nuŋ wo tumoo moolu maŋ a loŋ foloo. Haa. Haa. Ndeysaan. Paa, londitiyo, i niŋ londitiyo le be ɲoo kaŋ bii. A fahamta baake, ntolu meeta ka ɲiŋ lamoyi, biriŋ janniŋ corona be sii la, n ka ɲiŋ lamoyi nuŋ, ka maabo le nuŋ ka lamoyi, niŋ moolu ye i ka a fo, ali kana ɲiŋ lamoyi, haa, ɲiŋ ka moolu le filindi. Haa. Ndeysaan. N ka a fo ɲoo ye ko, ntolu be ɲiŋ sambandoo la Gambia ɲaadii le, pour paa ɲiŋ, niŋ paa moolu ye jaakaari loŋ, n ko Ala la kuwolu je, alhamdulillahi. Ndeysaan. Londitiyo fele. N ka lamoyi a la, n ka maabo le nuŋ, n ka lamoyi a la ko duuma, duuma, n ka text duuma la, n ka lamoyi a la, n ka a la kuwolu lamoyi, n ka a la kuwolu kisi kisi. Bari, a fahamta baake. Bisimilahi, bisimilahi. Bisimilahi. Ŋe, N be lafi la miŋ na. N be lafi la miŋ na pour ɲiŋ kamma la, a ka a la kuwo, a saabu ba, a la karammoolu be fenke yiriwaa noo la bankoo kaŋ ɲaameŋ. Haa. Te sonto faŋo lafita le pour n na dindiŋolu ye join ɲiŋ siifaa la naŋ. Faamuroo si saati sooneyaa bankoo kaŋ. Moo si a understand miŋ be keeriŋ duniyaa kono. Bisimila, baraka baake. Haa, baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Abaraka baake. Batu ŋa call labaŋo taa diaspora. Assalamu alaikum, baadiŋ. Alaikum salam. Paa, ŋa i kontoŋ baake, Junkun Touré in Manchester, UK. N faŋo la moo Junkun, Manchester be ɲaadii le duŋ? Bon, Manchester be jaŋ ne. I ye a je, i la silo jaŋ faŋo lafita naa le, aniŋ ne Jaliba, bari ŋa i call ɲaa wo ɲaa, m maŋ i soto noo telefonoo to. All right. Junkun, ite loo line to i ye m batu. Junkun, stay there, kana bo jee, Junkun. Ŋa ɲiŋ jiibee. Salamu alaikum. Junkun, ite ye m batu jee. Salamu alaikum. Allo? Yes, too diimaa duŋ, baadiŋ? Lancaamu le. Lancaam, bisimilahi. Ite le be ke la n na last caller ti, then ŋa naa Junkuŋ murundi jee, bari ŋa a je ite be kumandoo la daamiŋ. Bisimilahi. Okay, okay. All right, okay. Haa. M b'a la I be, alhamdulillah. Yoo, bari m be dulaa doo le fo la ite. Haa. Bii teŋ, m be meŋ lamoyi kaŋ jaŋ teŋ. Haa. M maŋ a miira Basiru ye jee, bii ŋa kuma fo jaŋ teŋ, miŋ si a kindi noo n na programme, a si distract noo, ka bo ɲiŋ dulaa doo to. Bii de jaŋ de, bii jaŋ a maŋ diina kuu kacaa ka a fo ka sali niŋ diinoo la, wo maŋ beteyaa. Bari Suntu ko a meeta a lamoyi la le, maybe a ye wo moyi a la programme doolu to le. Haa, bari niŋ a be a lamoyi ko programme naata meŋ to. Ŋa a miira a ɲanta a lamoyi la wo dulaa to, walla a ye a kumandi wo dulaa to, bayiri a faŋ ko a baadiŋo le mu. A baadiŋo le mu, haa. A ye wo le fo, haa. Very good. Bii teŋ, Basiru ko kuma ye fo jaŋ de, nte si meŋ, nte fanaŋ de, m maŋ ɲininkaa wo, because ŋa a loŋ ne ko saloo ka i Faatiya, ŋa a loŋ ne Faatiya, i te wo fo la noo niŋ Mandinka kaŋo le i ko i ka sali le. Kul huwa, i te wo fo la noo niŋ Mandinka kaŋo le i ko i ka sali le. Anduŋ niŋ Basiru maŋ wo kacaa ɲiŋ kacaa fanaŋ kono. Ntelu be na kaŋ na taraɲa, aniŋ a tondi, ɲiŋ kuwo fanaŋ si ke noo ntelu fanaŋ ye siloo meŋ ti, miŋ si a kendi noo fanaŋ, n si n na bankoo samba noo. Haa. Yaa. Ok. Bari a ka naa meŋ fo, Turikiyaŋ be, Turikiyaŋ ye a la hani kabii. Haa. M maŋ a fo ko i buka saloo ke jamaa to aniŋ Arabu kaŋo. Haa. Bari i ka Turikiyaŋ yaa, i ka Turikiyaŋ kaŋ ekole karandi. Wo lemu tooɲaa ti. Pakistanoolu, i ka Urdu, i ka safeeroo ke wo le, i ka i la feŋolu bee ke wo le, aniŋ Punjabi niŋ fenkolu. Haa. Bari wo maŋ a kendi i la jamaŋo to, i buka Alkuraanoo karaŋ jee. Alkuraanoo karaŋ jee, haa. Bii teŋ de, i ɲaw. Yoo, bii teŋ m maŋ kuma moyi Basiru la, meŋ si a fo ko, ka a fo ko, a ɲanta bo la, a ɲanta n na ɲiŋ kaŋ faŋ, ɲanta sali la wo le, walla ɲanta n na saloo faŋ yelemandi la wo le. Niŋ a bara ko wo mu programme ka a sawundi kara doo la. No, wo ma, i ye a loŋ miŋ ye a diyaa moo, duniyaa bee be i lamoyi kaŋ ne ɲiŋ temboo to, miŋ kacaata jaŋ moolu ye a loŋ ne. So, niŋ moo doo naata i kuma doo fanaŋ bula jee, moolu ye wo fanaŋ moyi le. Moo wo moo niŋ a la miiroo, bisimila. A baraka. A baraka. A baraka baake, a baraka. A baraka. A baraka. A baraka baake, thank you so much. Batu ŋa muru naŋ Junkuŋ kaŋ, ate le mu n na last caller ti. Junkuŋ? Yoo, Pa, n ka a fo ko i la last na jaŋ, ŋa plan puru ŋa futa i ma bari ŋa i call message, ŋa voice message bula i la WhatsApp to, ne Jaliba, bari buruŋ maŋ naa. Ndeysaan, kala jula, a kontoŋ faŋ, a kontoŋ faŋ faŋ, a kontoŋ faŋ faŋ. A be a moyi la wo, a be a moyi la. Basiru mu n na moo le ti, nte ka a fo Basiru Ture. Basiru Ture. A maŋ ke Siise ti koteŋ. A ka diyaamu le, wo ka diyaamu baake. Aniŋ Siise nte Ture, wo ka diyaamu. Bisimila. Wo ka diyaamu, wo ka diyaamu. Bisimila. Basiru la kumoo, a la kumoo ka Afrika bondi kaŋ, Afrika faŋ, Kambiya maŋ de, a lafita Afrika bondi la. Afrika. Moo finduu. Bari, haa, a lafita Afrika bondi la moo finduu. Bari n na moolu la kuwo, soko Gambiyanoo na kuwo jaakaloo warata baake, because moo maŋ ko i ye ko n lafita n bee bo. Ite ko hani. Ate loro noo to. A kenda jaakali baake, because a la, nte Basiru hani ate ma, n foota kooma WhatsApp to doroŋ, n ka make sure le, ŋa a follow, ŋa a lamoyi kotenke, hani ate maŋ a daŋ. Wo lemu tooɲaa. Niŋ n be bisiriŋ fanaŋ, ŋa a je, ŋa a siyaa le, after ŋa naa muru a kaŋ, ŋa a lamoyi kotenke. I ye tooɲaa fo. Yoo, n ka a la audio key koto ke doo le Gambia jee. Ɗum da ko jogal mem. A ko n ɲe kana ɲiŋ audio, a ko kana ɲiŋ audio ɲiŋ ko, a ko n ɲe ko kaatu ko ɲiŋ kaŋ meŋ fo le ɲiŋ to ko Arabu kaŋo maŋ fisiyaa kaŋolu bee ti. Haa, anduŋ wo lemu tooɲaa. A ko wayata dimiŋ baake le. Hani ko Arabu kaŋ maŋ fisiyaa Mandinka kaŋo ti ko. N ko a ye ko muŋ ne ye a saabu ite wo miira, wo ite dimiŋ, a ko kaatu kiilaa bota Araboo le kono. So, i ye a je le, so, moolu minnu ka miira teŋ, a jaakaloo warata baake, fo diyaamoo si siyaa ɲiŋ kuwo to, moolu ye moolu fahaamundi, ŋa a loŋ meŋ be keeriŋ. Wo lemu tooɲaa ti, wo lemu tooɲaa ti. A baraka. Kuu kiliŋ maŋ naa jamfa jee baake, comme ɲiŋ kontoŋo soto mennu ye a loŋ ko wolu ka i faŋ bondi, comme saayiboolu bala, ɲiŋ kaariɲolu bota saayibu kaari na bala, kaariɲolu bota saayibu kaari na bala, bari a maŋ naa jamfa jee, anduŋ jee kummaayaata baake puru a ye jamfa jee. Bisimilahi. Moo fiiyaa meeta le, a maŋ joŋ Arabu yaa le meeta moo fiiyaa de, moo fiiyaa meeta le, well before saayiboo doolu minaa faŋ. N bee naata ɲoo la le de, n maŋ naa ɲoo ɲaa la. Because hadamadiŋo foloo kaŋ moo feŋo le mu. Haa. I ye wo le fo de. Yoo, so a be ke noo ɲaadii le, ntolu bee ke moolu ti, moolu mennu ye a loŋ ko n bota saayiboolu le bala. It's nothing to do with Islam, because mu Muslim le already, that's enough. Bari i ka meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, comme ça, moolu la kummaayaa, janniŋ i be kummaayaa la, i ye i coodi ko ite bota saayibi kariŋ ne bala, ate le bota wo le bala. A baraka baake Junko, waatoo banta, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ŋa si je sinendi noo moolu ye jaŋ domandi sa, wo be ke kuwo le baake. Niŋ i murunta naŋ, niŋ i murunta naŋ koteŋ, m be feeroo ke la i ye jee seneyandi, bari ɲiŋ temboo to, miŋ tuta jee, wo seneyandoo te kunna noo wo to, wo time te jee. Bari a baraka baake, Tuure, ŋa naa Mande Moori, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i ye baadiŋ sii. A baraka. Wo le mu n na koolaa labaŋo ti, saayiŋ n se muru naŋ Basiru kaŋ. Basiru, bisimilaahi. Miniti 2 be i bulu le, waatoo banta le fo ŋa miniti 5 laa a kaŋ koteŋ. Miniti 2 be i bulu, puru moolu minnu ye kumandiroo ke, i ye i la kumandiroolu moyi le. Niŋ jaabiri bi jee, aniŋ dulaa bi jee, i lafita miŋ seneyandi la. Bari kuu kiliŋ doroŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Suntu Tuure ti, miŋ ye a loŋ ko for the very first time a ye call ke ɲiŋ radio to. Anduŋ ŋa a loŋ Suntu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko aada kuwolu diyaata a ye, ŋa wo loŋ a la kuwo to le. Bari a ye kuma doo fo miŋ ye a loŋ ko wo ye n kijoo fara domondiŋ, bari wo maŋ ke ntolu la jaŋ kacaa kono. Bari a ko i si hakiloo tu ka a fo moolu ye, ka sali niŋ Araabu kaŋo la. Bituŋ m maŋ a loŋ fo wo be i la programoolu kono le, puru ka a fo moolu ye. Ok, pa jee nte faŋo lafa ka diyaamu jee la. Lafa ka diyaamu jee la, m maŋ a loŋ i be m moyi kaŋ kodi. M be i moyi kaŋ ne, haa, m be i moyi kaŋ. Ok, foloo, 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 Suntu ye meŋ ke teŋ, a maŋ diplomatic. I ye a faamu le? A maŋ diplomatic. No, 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 a maŋ diplomatic because a ye programoo bee lamoyi 2 hours, m maŋ sali kuu mention jee soko sunku. So niŋ a muruta naŋ, a ka feŋ advice kaŋ ne, i ka moo yaamari kuu le la, a be meŋ taa la, a la yaamaroo m maŋ a taa, m be wo claim la jaŋ, janniŋ m bi taa jii la duuma, m maŋ a la yaamaroo taa fereŋ. Foloo, foloo, a ye meŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye kumakaŋo meŋ fo jaŋ, a maŋ wo moyi diyaamoo kono jaŋ. Fulanjaŋo, a nene maŋ n na audio moyi, n nene ye wo fo daameŋ ko moolu ye ali taa sali Mandinka kaŋo la, a te jee. Sabanjaŋo, niŋ a ko a baadiŋo le mu nte ti, niŋ ate ye a tara ate ye wo moyi ko Basiru le ye wo fo, muŋ ne ye a tinna ate nene nomba ɲiniŋ n na jaŋ, niŋ a bi naa in public jaŋ ka taa a fo jaŋ, anduŋ a nene maŋ kumandiroo ke jaŋ. So, i la yaamaroo m maŋ a taa Suntu. A nene maŋ, because i ye confusion le naati moolu kaŋ, i ye kuma le fo, n Solomani, i ye kuma le fo, i maŋ meŋ moyi nte Basiru. I ye kuma le fo, i be programoo lamoyi kaŋ 2 hours, i maŋ meŋ moyi jee. So, niŋ i naata i ye wo kumoo bula jee, i ka confusion le naati, so i la yaamaroo m maŋ a taa. Thirdly, ite ko i baadiŋo le mu n ti, m maŋ ɲoo loŋ. Nte la nomba le sotoo diyaata nomba le bee ti. Muŋ ne ye a tinna niŋ ite maŋ nte la nomba ɲiniŋ, i ye a fo n ye ko, i ye ɲiŋ meŋ fo, walla ŋa ɲiŋ ne moyi ko i ye ɲiŋ ne fo. I maŋ wo bee ke, i naata jee i ye confusion naati. M maŋ a la yaamaroo taa. Anduŋ, kuma labaŋo m be ke la, duma labaŋo m be ke la meŋ ti. A ka meŋ fo haa m be a support la le, m be n koo support la. Saayiŋ, n koo la tara bankoo kaŋ sanji 10, moo maŋ Suntu Tuure suutee jee. So i lafa ka kuma le fo doo, wo le ye naati jee, i ye wo le fo jaŋ. Mennu bi jee, mennu ye a loŋ ko i bi jee, ŋa i suutee jee, niŋ wolu ye yaamaroo taa, niŋ wolu ye yaamaroo ke, m be wolu suutee la kaatu i ye i la naafuloo dundi jee le, i ye i la yaamaroo dundi jee, i ye moolu kumandi a fee fanaŋ. Aniŋ i ye support dii moolu la puru ka a ke. Bari ite maŋ n suutee jee, m maŋ i la audio moyi ka moo yaamari a la, m maŋ i je a kuu kono. So bii niŋ i fintita jee ko i be, no, i lafa kuma le fo la, i ye wo le fo doo, i ye a dendeŋ niŋ ɲiŋ bala ko, m be i support la le. I maŋ tara n support kaŋ, i naata i be kuwo bee tiɲaa kaŋ. Kana naa public ye ɲiŋ fo. I maŋ wo moyi nte la. N na audio kiliŋ ti jee i ye a moyi. Niŋ i ye a moyi daameŋ, n kumandi naŋ i ye a fo n ye ko ŋa a moyi teŋ. Walla i ye audio ɲiŋ kii naŋ n faŋo ye. N nene maŋ a fo moo ye. So moolu ye a bula ka naa ka confusion laa Basiru kaŋ, you know. So a la yaamaroo m maŋ a taa. Wo le mu n na kuma labaŋo ti, ka lamoyirilaa bee tentu, ka i jayi baake. M be kuwo kundi, komi i faŋo ka meŋ fo, feŋ wo feŋ niŋ suluu saaji maalu bi jee le, mennu ye a loŋ ko i be tara i fee daalu la, a tara i ŋaniyoo ti jee. Ka confusion dundi naŋ moolu teema puru ɲiŋ kamma la ko, ka moolu bayi kuwo ɲiŋ bala. Yoo, a ka Mandinkoo bi jee le, Mandinka diŋo fanaŋ be jee. I ye a faamu le, fo moo, nte ŋa ɲiŋ fuloo bee bondi ɲoo to le. I ye a faamu le, so fo moolu ye ɲiŋ fanaŋ suutee jee. Ŋa ɲiŋ ko kuwo to ŋa Mandinkoolu suutee, ŋa Mandinka diŋolu suutee jee. So, wo le mu kumoo ti. Wo to ŋa lamoyirilaa bee tentu ŋa i jayi, ka ite Pa Modou fanaŋ tentu, ka i jayi baake. I la waatoo ɲiŋ na, aniŋ i la dookuulaalu bee, ka kisi niŋ neema niŋ baraka daa Ala la fo baa Muhammad Abdullahi dimma, Aminata dimma, meŋ naata Ala la kumakaŋo sindi ntolu ma, aniŋ a la dimbaalu niŋ a la saayibe kendoolu, aniŋ moo kende toomaalu mennu bulata wo sila kendoo nooma, ali baadiŋ Basiru Sise. Jooni Mario la hiinoo, aniŋ a la bambaŋo baalu. A baraka baake Basiru, ŋa i tentu, ŋa i jayi faŋ-faŋ karamoo Basiru Sise, i la kumoolu kummaayaata, i beteyaata baake, anduŋ ŋa a loŋ ko bankoo moo bee be i lamoyi kaŋ ne, kabiriŋ jaŋ, hani minnu faŋo maŋ ke bankoo moolu ti, moo bee be i lamoyi kaŋ ne. Ka kumoo fanaŋ taa ka a seneyandi moolu fanaŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko Suntu nene maŋ koolu ke jaŋ. Ɲiŋ rajoo ye kuma jamaa le fo Suntu faŋo la positionolu to, Suntu nene maŋ koolu ke jaŋ. Yoo, Suntu ye calling ke waatoo miŋ na, programoo taata 1 hour 20 minutes, Suntu ye call ke, ŋa camera faa, because ŋa a la number suutee le. Because itolu mu diplomatoo ti, mansakundaa dookuulaa loŋ, anduŋ i maŋ ke dookuulaa diŋ ti, dookuulaa baalu loŋ. Sako moo miŋ ye a loŋ ko ite be Gambia ye Angleterre. So biriŋ ŋa kumandoo ke, ŋa camera faa le, ŋa a la telefonoo taa, ŋa microphone fanaŋ taa, a tara Basiru be diyaamoo la, n naa diyaamuta. N ko a ye, Suntu, any problem? A ko n ɲe ko no, moo be contribute la i la ɲiŋ programoo to ɲaadii le. I ye a loŋ wo ye a tandi le ko a nene buka contribute. So n naata a fo a ye ko telefonoo maŋ yele foloo, muŋ ne keta? A ko n ɲe no, ɲiŋ programoo ye n suula baake, very interesting, n lafita contribute la le. N ko a ye de niŋ line-olu yeleta, n be i bula la le i ye contribute. So biriŋ line-olu yeleta, ŋa a la miss call-oo je le, bari nte le naata muruŋ koteŋ ŋa a call ka privilege dii a la. Because this is the very first time puru Suntu Touray from the Gambian Embassy in London, puru a ye kumandiroo ke miŋ be keriŋ. So biriŋ a ye kumandiroo ke, wo le mu ate fanaŋ na miiroo ti. Bari kuu kiliŋ fanaŋ bi jee n lafita ka jee seneyandi. Because m bee be a moyi la ko Pa Modou la radio controversy ta le, politikoo la karoo la, moo bee ka wo le fo. Bari saayiŋ i lafita muŋ ne ke la, wo le mu ka diinoo fanaŋ samba naŋ, ka a niŋ feŋ doolu coki ɲoo bala. I si a je i ye a fo Pa Modou la radio to, i ko haa, diinoo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Wo le ye a tinna ŋa ke hakkilituulaa ti. Ntolu bee mu Gambiya diŋolu le ti. Palaasoolu kana ɲinandi. Anduŋ m be kuu wo kuu ke la, wallahi ŋa a ke niŋ ŋaniya seneyaa le. I ye a loŋ ŋaniyoo mu buŋo le ti. N ka ɲiŋ fo le waati wo waati de, ŋaniyoo mu buŋo le ti. Ɲiŋ waatoo bee kono, i be miŋ ɲinoo la doroŋ, wo le mu i be evidence soto la ɲaadii le against Pa Modou. Anduŋ moo wo moo naata, nte be i welcome la le. Ala ye miŋ ke doroŋ, m bee si a loŋ Ala le kiitiita wo la. Bari n laata ɲiŋ na ko, niŋ i be tooɲaa kaŋ, Ala niŋ ite loŋ. Wo ye a saabu ntolu maŋ sila moo la, m maŋ sila feŋ na, niŋ a maŋ ke Ala subhanahu wa taala ti. Because ɲiŋ is very funny. Ŋa a miira niŋ i ka contribute programoo kono, programoo be miŋ to, i ɲanta contribute la wo le to. Bari ite ye programoo lamoyi WhatsApp le misaali fee. I ye a lamoyi dulaa doo to misaali fee. I lafita naa la jaŋ ka contribute, it doesn't tell well. Ali ŋa hakkiloo tu wo siifaalu to. Ɲiŋ temboo to moo jamaa be kumandiroo la. Doo fanaŋ fele a be kumandiroo la, but I'm not too sure he wants to contribute or not. Bari bii de, Mansakunda moolu be kumandiroo la le bii de. Basiru, moo ye ŋa place bi, fu mu ne ni Mansakunda moolu nene buka ɲiŋ ɲoŋ kumandi siifaa la de, bari telefonoolu kana, ŋa a miira i bee be siiriŋ ne, i be a fo la, yoo, saayiŋ ŋa Pa Modou soto le, i ye a je le saayiŋ, a ye moo le samba naŋ miŋ ko n kana sali. Bari Basiru maŋ ka sali de. Basiru be a fo la toolee jumaa le, kana sali de la Basiru la ko. Yoo. Wo le mu. Waatoo banta fereŋ, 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 fereŋ. Ŋa waatoo banta fereŋ, fereŋ. Ŋa moolu tentu, ŋa moolu jayi. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali be lamoyi kaŋ miŋ be keriŋ ne la, walla Basiru ŋa i tentu ŋa i jayi. Miŋ be keriŋ, n ka saata wo doroŋ ne ɲaama. Anduŋ fanaŋ n be continue la ka a banke wo le ɲaama. N be sponsorolu tentu la, n be i jayi la, minnu ye a loŋ ko i be lafi la ka naa puru ka ɲiŋ programoo sponsor, n be a fo la i ye ko ali bisimila, i ka naa ɲiŋ programoo sponsor. Miŋ be keriŋ de, a be jaŋ ne, anduŋ ali niŋ ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang. N be Mansoo tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dantulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ na ɲaawalaa, miŋ be keriŋ ŋa a dati niŋ Ala too senuŋo la, bisimillahi rahmani rahim. Anduŋ ŋa a daani fo n si a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. A fele a ye n futandi wo kumfaa dulaa to, walla ka muruŋ ate Mansoo kaŋ, mansoolu la Mansoo, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi. Tenturoo niŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a be faariŋ sisoo kono fo a ka wayi. Walla wo kamma la baadiŋolu, Ala baraka baake. Bii fanaŋ Pa Modou Basiru Ceesay, wo le keta n na luntaŋo ti, ka naa, n ko la miirali ɲaalu aniŋ safe suŋo ka naa ka diyaamu wo ye na. Anduŋ n jikita ko moo jamaa bi jee ye suuteeroo ke wo la le. Walla wo kamma la baadiŋolu, Ŋa moolu bee tentu, ŋa ali jayi, fo niŋ Ala ye m bee niyo sii waati koteŋ na. Ala baraka, Pa Modou Bojang, miŋ be keeriŋ, bii fanaŋ ŋa saata wo le ɲaama. Ala baraka. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yee, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaa. On May 20th, 2023, the Gambia heads to the polls once again for the final phase of the 2023 local government elections to elect mayors and chairpersons of the local councils, who will serve them for the next 4 years as enshrined in Section 9 of the Local Government Act 2002 as amended. As the country prepares for final election of the 2021-2023 electoral cycle, the National Council for Civic Education, NCCE, reminds the public that the conduct of local government election is a legal requirement and voting a civic duty, which every eligible citizen should discharge on May 20th, 2023, as provided for in Section 26 and 39 of the 1997 Constitution of the Republic of the Gambia and Section 13(1) of the Local Government Act 2002 as amended. As political parties and candidates gear up for the electoral activities in their respective administrative areas across the country, canvassing for vote, the NCCE reminds the public that political participation, association and voting are fundamental rights of every citizen, hence the need to exercise tolerance and civility throughout the period and refrain from any act that is inimical to peaceful elections or contravene the laws of the Gambia. The public is encouraged to avoid confrontation, provocative actions, intimidation, and threats. The general public is further reminded to follow due process to seek redress when aggrieved to maintain peace and security throughout this final stage of the 2021-2023 electoral cycle, as our collective desire for development could only be achieved in an atmosphere of peace and serenity. The Gambia has a secret ballot system. Your vote is secret and will not be known by anyone. Every vote counts in an election, as each can make a difference. And as customary, counting shall be on the spot. Let's vote May 20th, 2023. Political affiliation is your right, your vote, your choice. Vote wisely and peacefully. This message is brought to you by the NCCE with support from the UNDP. Do your banking the smart way with the new Ajib Bank mobile app. Transfer money to any bank account in the Gambia. Top up airtime for all networks. Pay utility bills. Check your account balance and view mini statements. Request for ATM cards. Request for checkbooks and more in a single touch. So, do your banking in a smart way. Do your banking now with Ajib Bank mobile app. Every time is banking time. Ajib Bank, your investment partner. Jah Oil is Gambia's leading dealer when it comes to fuel and has made it a duty to satisfy our customers at all costs. Vehicle owners and drivers need not to worry about getting quality and affordable fuel anymore. That is the reason we have our branches spread all over the country for easy access. For good and clean fuel, the only place to go is Jah Oil. Your need for good and durable petrol, gasoline and kerosene has been covered by Jah Oil, so you need not to worry. Walk to any of our branches and get served to satisfaction. With Jah Oil, your satisfaction is our priority. That is why we have branches at your doorstep to make accessibility easy for you. With our professional and friendly staff, we can assure you satisfaction. To get the best fuel for your engines, the only place to go is Jah Oil. With Jah Oil, it's all enjoyment. That is why we are offering you low charges at our stations on the Coastal Road and Banjul. For more information, you can call 770 8080, 322 9070, 714 7273, or 387 1321. Jah Oil, the pride of the nation. You've been struggling with poor internet for years, haven't you? You spend a fortune on data weekly and still aren't getting your money's worth. Well, we believe you deserve better. We believe you deserve DK Telecom. Yes, you heard me right. DK Telecom. DK Telecom is a Gambian-owned internet service provider which ensures its customers fast and unlimited internet connectivity at madly reasonable prices for both your corporate and domestic settings. Our dedicated team work round the clock to give you value for money. Listen carefully. It really is a new age in telecommunications, and you should be a part of it, because at DK Telecom, we believe you deserve to be treated right and given the best. All you have to do is visit our office at Sky Blue Plaza on the Bertil Harding Highway, Bijilo, and speak to our friendly customer service agents who will gladly walk you through a plan suitable for you. Better still, call us on 884 4000 or 954 4000. You can also send us an email at info@dktelecom.gm or visit our website at www.dktelecom.gm. Your internet service is only one form away. DK Telecom, we promise the difference will amaze you. Gambia bankoo moolu, ntolu te sula kumpaŋo le soto la n na kunkoolu kono. I kana alifaalu dooyaa, bankoo moolu. N na moo baalu le be laariŋ ɲiŋ kunkoolu kono. N na moo kende baalu le be laariŋ ɲiŋ kunkoolu kono. Bankoo alifaalu, ali na miira Gambia la. Ɲiŋ sula kumpaŋolu, i te tanna ka sii kaŋ n na moolu dooyaa n na bankoo kaŋ. I ka soo, i ka soo, i ka kuma jawolu fo.